Rygbi byw ar nos Iau o Barc yr Arfau, does dim byd tebyg. A mae 2 gêm gyda ni ar eich cyferchu heno. Yn hwyrach, Caerdydd sy'n croesawu Glynebwy yn Super Rygbi Cymru am gwarter wedi 7, ond yn gyntaf, mae'n amser troi ein sylw at yr ysgolion a'r colegau. Mae'r pencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru nôl. 16 tîm. 1 freuddwyd. O chwarae yn y stadiwm y Principality. Pencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. We were the champions last year. Pencampwyr eleni yw Coleg Llanfyfri! Ond mae'n tymor newydd. A gall unrhyw beth digwydd. Welwn ni chi ar y car. Wel, mae'r chwaraewyr yn edrych fel bod nhw'n barod i danio yn dyn nhw. Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd i chi heno 2 o gewri'r byd rygbi ar y lefel yma. A dwi'n cael cwmni 2 dîm sy'n gwybod y tymlad o gamu i'r cae am y tro cyntaf yn y Gynghrair yma yn 19 oed neu'n iau. Mae'n tymlo fel llwyfan mawr. Falle mae'n tymlo fel sbel yn ôl i ti. Rygbi Sir Benfro, Coleg Sir Gar, oes yn ôl, Ifan? Ydy, mae'n bod, diolch, mae'n bod tipyn sawl blwyddyn nawr, ond mae'n cael mae'n bod tipyn lot yn fwy i Steff, ond mae'n atgofion melys iawn o gael ware ar y lefel yma. Mae fe'n cyfle gwych i'r chwaraewyr ifanc yma i gael ware gyda'i ffrindiau gorau nhw'n tyfu lan ar lefel sydd o safon a hefyd, falle gael cyfle i dangos i sgiliau nhw, dangos i ddoniau nhw ar y lefel a ar y tledi a i gynulleidfa, falle bod nhw ddim yn cael y cyfle os bod nhw ddim yn ware ar y lefel ma, felly mae'n hynod o gyffroes i nhw. Ie, dyma flas o'r dyfodol i ni fer Steff. Bydden nhw'n meddwl yn barod am ymlaen at bethau uwch heddi? Wel, gobeithio ni. Mae'r sylfaen yma, mae safon y gemau yn dda iawn. Yn amlwg ni'n darlledu'r gemau. Fi'n gwybod mae tîm Hyfforddi Cymru dan 20 mae heno Richard Whiffin i wylio'r chwaraewyr yn chwarae. A ni wedi gweld enghreifftiau dros y blynydde o chwaraewyr sydd wedi chwarae ar y lefel yma, mynd mlaen i ware rygbi rhanbarthol a hefyd rygbi rhyngwladol. Felly hwn yw'r cam cyntaf i'r boys. Ni edrych mlaen yn fawr iawn i weld pwy safon bydd e heno i gweld nhw'n dod i'r trod gorau ymlaen. Ie, ni'n gweld tîm Hyfforddi dan 20 ar y sgrin fyna. Dim ond 7 gêm mae'n fer o ran y tymor, felly mae'n bwysig bod nhw'n dechrau gyda buddugoliaeth. Mae ennill yn bwysig, mae'n datblygu'n bwysig, ond bydd y boes yma yn benderfynol o gael y fuddugoliaeth gyntaf yna. Ie, yn sicr fel nes i sôn, 7 gêm, mae fe'n dymor byr iawn i'r boes yma, felly fi'n siŵr bydd y fforddwyr. Falle, jyst yn sôn amdano na, gweud bod gael y dechreuad da yn ddelfrydol i nhw, ond mae yn gêm, mae yn dymor byr iawn a fi'n siŵr bydd y canolbwyntio i gyd nawr ar y gêm fawr yma heno i gael y dechreuad perffaith na. Ie, wel 7 gêm pnawn ddoe ar draws y 2 adran. Gewn ni chyfbwyntiau o adran B yn ystod yr egwyl, ond dyma beth ddigwyddodd yn adran A. Ie, un o dîmau'r brif ddinas yr Eglwys Newydd yn rhoi crasfa i Goleg Llandrillo, 46 i 10 y sgôr terfynol, 6 i 2 a RYGBI yn un o sgorwyr. Coleg Llanfyfri, pencampwyr llynedd o nhw'n drech yn erbyn Coleg Caerdydd ar fwrw, 32-19 y sgôr, a dyna cic bach fod Thomas Williams falle yn gwybod bod y camerâu yn bresennol ac yn disgleirio i'r tîm cartre. A fe nath gwyr y siwrne fer i lanelli i chwarae Coleg Sir Gar. Nhw'n dangos unwaith yn rhagor pam byddan nhw yn cael eu ystyried unwaith eto fel un o'r ffefrynnau. Sean Jones yn sgorio un o 6 i'r ymwelwyr. A dyma'r tabl yr Eglwys Newydd ar hyn o bryd ar y frig. Mae 2 adran A ac adran B, pawb yn chwarae gilydd unwaith, fel ni wedi sôn, 7 gêm cyn yr ymdicyn derfynol. A wedyn gewn ni'r ffeinal fawr ar y 5 o Ragfyr. A fel yr arfer ni wedi bod yn gweithio Steff Hughes yn galed heno. Mae fe wedi mynd i gael cwmni y 2 gapten.
Diolch Lauren, fi'n cael cwmni 2 chwaraewr sy'n nabod ei gilydd yn dda iawn. Lloyd Lucas o Glantaf a Joey Williams o'r Cymoedd. Joey, ddechrau ti, sio mae paratoadau wedi bod yn mynd gyda chi mor belled? Na, ni wedi paratoi yn dda iawn, 2 gêm a ni wedi chwarae'n dda, felly ni'n edrych ymlaen i y gêm heno. Gret, a Lloyd, fel maswr, pa fath o faswr wyt ti? Ti'n licio redeg y bel neu ti'n fwy reoli fel Dan Bigger? Dwi'n offi redeg y bil a dwi'n gallu reoli gym fel Dan Bigger, so gobeithio dod ar ddau at ei gilydd heno. Edrych mlaen i weld e. A Joey, chi'n nabod eich gilydd yn dda iawn. Oeddi hwnna'n helpu baratoi am y gêm? Ie, fi'n credu mae yn helpu gallu gweld fel sut maen nhw'n chwarae, ond na, maen nhw'n tîm gryf, felly ni sy'n edrych ymlaen i chwarae nhw heno. Gred, a pob lwc i ti, a gollwch chi yn y rownd dyfynol blwyddyn diwetha. Chi'n awyddus i gael un y well blwyddyn hyn? Ie, gobeithio mynd ymlaen i'r stadiwm eto a gobeithio dod ar mas ar top heddiw. Gret, pob lwc i'r ddau o chi, diolch am eich amser. Wel, fel yn barod ni wedi sôn, mae 2 gêm ar eich cyfer yn fyw o Barc yr Arfau heno. Ar ôl y gêm yma, mi fydd Caerdydd yn croesawu Glyn Ebwy yn Super Rugby Cymru y gic gyntaf. Am hanner 7, byddwn ni ar yr air am chwarter wedi. A Llawer Chafmyrddin sy'n cadw cwmni ni nawr, brif hyfforddwr Glantaf, braf gweld ti. Sut mae'r nerfa? Ie, yn iawn, wastad bach yn nerfus dechrau tymor. Ti'n siŵr, ti'n wedi gweld allan gymaint o'n nhw a ti'n criw newydd, so ie, wastad, ond na, hoffi, defnyddio'r egni yna wan yn bositif gobeithio. Gymaint o brwdfrydedd wastad gyda Llawarch a gymaint hefyd gyda Geraint. Jyst yn gofyn wrth Llawarch siwr oedd y nerfe. Siwr mae'r nerfe, siwr mae'r garfan? Garfan go newydd gyda chi eleni, Geraint? Ie, mae llawer o bechgyn newydd gyda ni blwyddyn cyntaf, ond hefyd mae rai chwaraewyr allweddol gyda ni yn dod nôl am ei 2 flwyddyn. A ni'n edrych mlaen, mae bob amser Glantaf yn tîm da iawn, a fi'n siŵr mae'r bechgyn, chymod, fi'n edrych jyst mas i ware nawr. Ar y cyfan, Llawarch, yn dymor llwyddiannus i chi llynedd, byddech chi wedi eisiau mynd cam ymhellach a ennill y Gynghrair, ond beth yn golygu'r boi sy'n gyrraedd y ffeinal, a sut ti'n adlewyrchu ar pethau erbyn hyn? Ie, eitha llwyddiannus, wedi bod yn bach fwy llwyddiannus, oedd y criw o'n i mewn, griw bach da llynedd, ac lle nath i slipio ffwrdd yn ei llynedd, ond cyfle i'r hogyn sy'n dod nôl am fwy leni i fynd un yn bellach gobeithio, ac mae griw da o'r criw yna oedd yna llynedd, so maen nhw'n awch i fynd. Pan o fyno ni i ti wythnos mai i enwi un neu 2 chwaraewr i gadw llygad yno, fe enwas i 6 neu 7 dwi'n meddwl, ond un yn benodol, Tom Howe, sydd wedi symud safle? Ie, so Tom, oedd o'n 11 i chwarae llynedd, ond mae'n chwaraewr da. Mae'n sicr i chwilio allan am y dyfodol. Fydd o'n dal llygad gobeithio hyn yma eto drwy tymor. Fel nes i sôn, Tom Howe yn wara 8wr blwyddyn diwethaf chi, symud nawr falle i'r safle anoddach ar y ca. The critical eye i fan hyn, di. Jwmpo mewn fel bachwr. Siwt mae fe di traws newid y grosi hwnna? Na, mae'n ogyn hyderus, a maen nhw just bach o touch o class yn dan yr ogyn. Oedd o'n taflu iddyn ni llynedd, so mae di arfer o ran y pwysau taflu, so just bod yn dod fewn ac yn slotio fewn yn sgrym fel 2 ywan. A Geraint, ti eisiau rhoi pwyslais ar y pac a rheng flaen yn benodol gyda Dylan Barrett, yn un sy'n gwerth cadw llygad yno? Ie, fi'n credu mae'n chwaraewr gweithgar iawn, chwaraeodd tîm datblygiad Cymru 18 blwyddyn diwethaf. Mae'n hapus i cymryd cyfrifoldeb fel ymasodwr a hefyd yn amddiffynol, a mae'n rhywun sy'n mynd o amgylch ei waith yn dawel, ond fel fi'n gweud yn gweithgar iawn. A Rhys Barrett yw frawd yn chwarae Gaerdydd, felly gobeithio gael y teulu lawr yma felly yn cefnogi'r 2 nhw pnawn yma. Ie, fi'n siŵr bod nhw lawr o Llant Efadre, a mae'r 2 nhw yn bechgyn props modern, a maen nhw'n hoffi cael ei dwylo ar y bel ond hefyd, maen nhw'n gwneud gwaith da yn y tyn hefyd, a gobeithio bydd y 2 nhw yn cael noson i gofio. Beth yw'r gobeithion, beth yw'r bwriad eleni? Ie, ni eisiau gwneud mor dda, ni gallu, ni fel ni bod yn gweithio'r bechgyn, ni eisiau rhoi ein fersiwn gorau ni mas yna, perfformiadau, a gobeithio bydd pethau canlyniadau yn edrych rôl ei hunain. Ni'n gwybod pwy mor gystadleuol mae'r Gynghrair hyn, a mae 2 gêm anodd iawn dyn ni y Glantaf a sydd gael i ddechrau da, ond fel ni'n gweud, chans i bechgyn datblygu a i chwarae yn erbyn ffrindiau a hefyd wrthwynebwyr o safon uchel. A mae'n neis rhoi clod o bach o gariad i'r rheng flaen. Ddim wastad ni'n cael yn cael ei enwi rheng flaen, ond o ran y llinell gefn, rhywun fath o beth ni'n disgwyl gweld o Glantaf eleni? Ie, da ni'n sicr yn sticio i'r steil, mae hwnna'n rhan mawr o'n DNA ni ac yn hanes ni, so
sy'n ffordd arall i chwarae gen i rili ag yr fath o blaenwyr. Da'n gobeithio bod pob yn gallu trafod, disgwyl bod nhw'n gallu trafod. Ac ni eisiau pel yn dwylo symud y bel gobeithio. A'r bwriad i chi, mae'n dymor byr yn diwedd, 7 gêm. I chi'n barod yn edrych ar... Na, gwrthwch chi ddim. Un gêm ar y tro. Ie, mae'r ffocws i gyd yn dweud, eto mi mor gystadleo. Ac mae'r tîmau newid bob blwyddyn, felly dyna sy'n exciting am y Gynghrair, really. Mae pob gêm yn y fantol. A mae'r tîmau ei ffordd mewn i'r sefyllfa newid. Be fydd y neges ola, Llawarch? Just penna clir dim o. Maen nhw wedi paratoi'n dda pythefnos os ni gael rocyn ôl Gaerdydd, so penna clir bod nhw'n gwneud penderfyniadau cywir pan maen nhw ar y bel. Penna clir a mwynhau, Geraint, ar y lefel yma? Ie, mwynhau'n wir iawn, mae'n chance o chwarae o flaen y camera hefyd, a mwynhau dod â pwysau gwahanol hefyd, ond gobeithio rhywbeth maen nhw'n dod yn dod yn iwsti fel mae gyrfaoedd nhw yn symud ymlaen, ond fi'n credu bydd y 2 tîm yn edrych ymlaen yn fawr iawn am y gêm. Chi'n sôn lot am y camerau yn ystod yr wythnos? Ddim llawer, no, just i trio cael ffocws ar y tîm. Mwy na dim byd efallai ambell waith, chi'n mynd fel unigolyn, chi eisiau bod y hero, ond mae gyd yn bwynt i'r tîm heno, i'r 2 tîm, a gobeithio bydd 40 neu beth bach chwe o'r yn wneud adlewyrchiaeth da i gilydd heno. Briliant, mae'r camerau'n golygu bod mwy o waith gyda chi i wneud. Fi'n mynd i fynd ar mic a fi'n mynd i ysgwyd y lawr. Diolch am eich amser, a na i siarad gyda'r 2 o chi gobeithio yn ystod y gêm. A cofiwch mae cyfle i weld uchafbwyntiau y 2 gystadleuaeth, y Cynghrair Ysgolion a Cholegau Cymru a Super Rugby nos Fawrth am 10 o'r gloch. Steff wedi ail ymuno ni nawr, a faint o bwysau syar mwynhau i gymharu a ni wedi sôn ar ddechrau'r rhaglen, mae hwn yn gamlan, mae fwy o gyfrifoldeb, fwy o pwysau, ond ar ddiwedd y dydd, mae'n rhaid bod y boes yn joio. Ie, na pwrpas i fi rygbi ar bob lefel, y fwy chi'n mynd, anoddach mae'n mynd, wrth gwrs gyda'r pwysau, ond chymod, oedd Yves yn siarad gynnach beth i chwarae gyda'ch ffrindiau, chi byth yn cael cyfle i wneud hwnna yn hir dymor, a i'r lot o'r boes hyn, felly hwn yw'r flwyddyn diwethaf gewn nhw'r cyfle na, felly mwynhau y cyfle na, wneud y gorau, mae'n noswaith perffaith yma yn Gaerdydd, felly ni'n awyddus i gweld pobl yn really mynd a dangos i doniau heno. Mae'n braf gael Teddy Williams yma, clo o Gaerdydd, ei frawd yn chwarae yn yr ail reng i Glantaf, a fi'n cofio cyfweld â Teddy yn y tymor cyntaf i yn gweithio yn y gystadleuaeth fyd. Ond dyna ni, Ifan, fel nath Steff sôn, pwysau ar mwynhau. O ran sgiliau, be fydd yr hyfforddwyr yn edrych amdano? Geraint yn sôn am, mae lot o'r boes yn weithgar iawn, maen nhw moyn rhoi eu gorau. Oeddi ymddygiad yr un mor bwysig yn rhywbeth arall ar y lefel yma? Yn sicr, fi'n credu fel o ran y lefel ma, wnaethon ni clywed Llywarch yn sôn amdano. Fi'n siŵr bod nhw moyn canolbwyntio ar y sgiliau sylfaenol, jyst o ran dala yn glir, a jyst wneud y pethau sylfaenol yn iawn. Os byd nhw'n lle wneud na wedyn, maen nhw wedyn roi'r chances i nhw wedyn falle i treial falle pethau bydden nhw ddim yn treial yn mwy gyfarwydd. Ond fi'n credu sgiliau sylfaenol byd nhw'n treial targedu i wneud siŵr bod hwnna'n lan dyn nhw, a fel nath Steff sôn wedyn, mwynhau y foment yw'r peth mwyaf bwysig. Reit, mae'r tîmau ar ei ffordd allan, felly mae'n bryd i ni ymuno a'n tîmau sylwebu. Fan ti'n canu Cymraeg iddi? Ydw, ti'n rili. Right, Steff Hughes sy'n ymuno a Dave Rogers. English language commentary is available yn y Gymraeg. Ifan Phillips a Rhys ap Williams sy'n barod i'ch tywys chi trwy'r gêm. Ie, noswaith dda i chi gyd, noson hyfryd ar Barc yr Arfau. Haul yn tywynnu. Mae yna awel yma, a falle bydd hwnna'n bach o broblem. Pwy bydd ar gwynti o'n yr hanner cynta? Bydd hwnna yn falle yn fantes i sgori pwyntiau. Ond y 2 dîmau yn moyn chwarae rygbi. Ym mhencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. Ac am gêm fiws dyn ni ar eich cyfer chi. Glantaf yn erbyn y Cymoedd a'r Barc yr Arfau yng nghanol y brif ddinas. Ifan Phillips bydd wrth yn ochr i. Ni'n bod yn gwrando ar ei farn beth mae fe wedi bod yn gweud am y gêm yma. 2 gêm ar eich gyfer chi yn fyw heno. Ni'n dechrau gyda 5 campwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru.
Cymoedd cyn ben campwyr, ddim di ennill gêm y llynedd, tan y gêm dyngedfennol yn erbyn Coleg Gwent, i benderfynu pwy oedd yn mynd lawr wrth gwrs. Felly maen nhw yn adran A o'r bencampwriaeth yma, Gwent yn adran B. Glantaf yn colli yn y rownd derfynol yn erbyn Coleg Llanymddyfri. Pawb yn ysu i'r tymor rygbi ddechrau. Tymor rygbi newydd. Mae'r bwlch fel sydd wedi bod yn hirach o bosib. Eleni, ond ni'n barod. A ni'n ôl mewn stael ar nos Iau. 2 gêm ar eich cyfer chi. Ddoi dîm yma nabod i gilydd yn dda yn rhanbarth rygbi Caerdydd wrth gwrs. Y Cymoedd a Glantaf. Mas da'i gilydd maen nhw'n dod. Falle ddim wedi trafod pwy oedd yn mynd i ble. Glantaf yn ei lliwio o las nhw. A'r Cymoedd, fi'n falch o weid, wedi cael gwared o'r Illuminous Milin, le o'n i ffili gweld i rhifau nhw. Maen nhw mewn D. Timoedd yn barod. A dewch chi'n gael pip arno nhw. Glantaf ambell i wyneb cyfarwydd yn dychwelyd o'r llynedd. Tom Howe, y bachwr, un afserenni yn y reng ôl y llynedd yn dalent. Felly hefyd ar athletwr o ail reng, Gabe Williams. Brawd Teddy Williams. Lloyd Lucas nath ennill y gêm yma llynedd i Glantaf yn gapten ar y tîm eleni. Gol adlam hwyr oddi a sgoriwr ceisiau diri Joseph Jones yn gwisgo 11. Tîm newydd, ond yr un bydd y patrwn i Glantaf, chwarae rygbi wrth gwrs. Y Cymoedd yn edrych am welliant o'r llynedd cyn ben campwyr am gymryd i gêm wrth gêm. Tîm ifanc, y gorau maen nhw wedi cael nôl y sôn ers cyfnod Covid. Chi'n cofio hwnna? Dylan Barrett a Conrad Gregory nôl yn y pac. Cydwch lygad ar Tom Christopher yn yr ail reng. Fe wedi colli tymor llawn, ond yn dalent. Joey Williams yn gapten, Logan Jones yn haneri profiadol. A cyflymdra hefyd yn y 3 cefn. Ni'n barod, mae'r tîm oedd yn barod, mae'n dyfarnwr profiadol iawn i. Rhys Jones yn barod, fe'n dyfarnu yn Super Rugby Cymru. A mae fe hefyd nawr yn barod i fynd. Felly dyma ni, pencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. A gemau byw yn dechrau hyn o. Pwy sy'n cario i ddechrau? Pwy arall, ond Tom Howe. Corfforol bydd hon i ddechrau. Sawl brwydyr ar y cae. 2 fachwr. Logan Lloyd yn erbyn Tom Howe. A'r 2 fewnwr hefyd, Mason Daniels a Joey Williams. Glantaf yn y glas tywyll a gole. Le mae hwnna'n mynd? Rhy hir. Siwt mae'n adlamu. Nôl dewn ni am sgrym. A maen nhw'n chwarae gyda'r gwynt. A dyna'r broblem. Mesur, pwyso a mesur y gwynt yma. Ifan Phillips wedi cyrraedd wrth yn ochr i. Ifan, noswaith dda i ti, mae'n noson hyfryd perffaith ar gyfer rygbi. Noswaith dda, Rhys, yn bendant, noswaith perffaith fel ti wedi sôn. Ond mae hwnna jyst yn dangos pa mor gryf yw'r gwynt. Falle bod ddim yn disgwyl yn gryf iawn, ond jyst yn y cornel gwaelod na le o'n i'n neud y sylwebu yn y studio. Mae yn wyntog allan na, felly bydd rhaid y maswyr jyst treol darllen a mesur y gic touch yn well. Ond nawr cyfle cynnar iawn i'r Cymoedd i roi cwpl o gymaleth i gilydd a roi amddiffyn Glantaf dan bwysau. Wel, rhaid nhw ennill y sgrym gynta, wnaethon nhw wneud hynny. Iwan Leisian, y gŵr o beddau oedd yn cario. Sim rhif ar y gefen Iwan Desi, yr wythwr. Ond mae fe'n gret i weld y Cymoedd wedi cael gwared o'r lliw llachar yna. Fi'n lli gweld yr hiferi cefnau. Mae hwnna'n bwysig. Jones ar bas yna. I Treherne Ennis. Ddim wedi mynd mlaen. Hwna wedi cael ei rwygo. Dim cam drafod o ddi, ond y gic na gan Lloyd Lucas yn ffindo bach o dir. Piantecki yn penderfynu agor i lan, ond hwna wedi mynd mlaen o'r dwylo. Mantes i Glantaf. O bosib wedi mynd mlaen dwywaith. Wel, yn sicr yn ôl barn y dyfarnwr sgrym fydd i Glantaf. Ni wedi sôn ar y modern berffaith i trafod y bel, ond cwpl o gamgymeriadau sylfaenol iawn fyna gan y chwaraewyr. Glantaf yn neud yn wych yn amddiffynol, jyst i rwygo'r bel allan o gafel y Cymoedd. A wedyn cyfle fyna
i Glantaf i falle rhedeg bant gyda cais bach eitha rwydd ond just yn gollwng y bêl a nawr sgrym cynta i Glantaf, ail sgrym o'r gêm yn dal yn sgwar. Lloyd Lucas ar gic yna. Just am droi. Y Cymoedd dod i pwysau ar y naid byn nhw'n neud yn y 2 ar hugen. Y Cymoedd di llwyddo aros yn adran a o'r bencampwriaeth yma. Ond yn beth pwysig iawn. Nid yn unig i'r tîm rygbi ond i'r coleg yn gyffredinol. Ond y moyn bod yn yr heinen dop o'r rygbi sydd ar gael. Logan Lloyd, y bachwr, i frawd Lewis Lloyd, tîm dan 20 Cymru a gyda'r gwylch. Yn teulu o Dreorci. Mae di gweithio i nhw. Neu gefal oedd i fod i weithio, ond does dim ots siwt maen nhw'n cael y bêl nôl, dwi'n meddwl bod nhw'n neud. Joey Williams, yn edrych am well ongl a mae'r Cymoedd wedi colli hwnna unwaith yn rhagor. Glantaf di troi i drosto. Jyst yn cymoni pethach oedd y Lincoln Hill ar y llawr i'r Cymoedd. Ond mae Glantaf gyda'r gwynt ar ei cefnau yn dod i'r Cymoedd o dan bwysau. Mae rhaid i'r Cymoedd treol gael bach o afel yn y gêm a nawr just o ran gwybod mae'n gynnar iawn rhyw 4 munud mewn i'r gêm ond mae sawl camgymeriad yn slipo mewn i'r gêm nhw. Oedd y llinell nawr oedd falle cam dealltwriaeth rhwng y neidwyr a'r bachwr y bêl yn mynd dros y top. A nawr mae cyfle gwych gan Glantaf i roi gymalau at ei gilydd ond bas yn mynd ymlaen. Mae hwnna'n dangos pa mor bryglis mae Glantaf y tu ôl yn gallu bod. Bas yn hwyr o ddi a Joe Fernandez yn bwrw'r lain ond y dyfarnwr Rhys Jones yn llygad i le. Just y bas yn hwyr a just ymlaen o ddi ond mae'r dyfarnwr reit gyferbyn ar bas yna. Bod y canolwr yn cedi Bailey Cutts oedd ddim cweit yn cytuno ar penderfyniad. Bailey Cutts yn sythu'r llinell yn dod off i dro'r dde a'r sythu yn lan yn gael i ddwylo'n rydd yn edrych am dadlwytho'r bêl na ond just yn anffodus, just yn dal y bêl twtch yn rhy hir a mae'r bas na wedi mynd ymlaen. Wel, y Cymoedd yn edrych y tîm mwyaf nerfus o bosib ond mae hwnna'n adlamu yn angyredig i Glantaf oedd i'r Cymoedd yn gallu dod yn o dan bwysau Piantecki na wedi dwyn y bêl hefyd. Nawr mae yna gyfle. Joey Williams un ffordd a'r llall. Edrych am gymorth, y cymorth yn cyrraedd. Mi eisiau fwy o gyrff yn ardal y dacl. Piantecki mewn am un amser. Dadlwytho da, ond yn cael ei lorio'n ddisymwth iawn o Trehern Ennis. Ond mae yna gicos i'r Cymoedd, a byd nhw'n hapus i gael o'n ymwneud o dan bach o bwysau. Yn sicr o'n o dan bach o bwysau fyna, llinell amddiffynol. Glantaf yn dod lan yn gyflym iawn, a fi'n gael ei Tom Haw y bachwr oedd yn arwain y llinell na, ond yn lwcus iawn i'r Cymoedd yn ennill y kick-osp. A nawr, fel nes i sôn, maen nhw'n edrych yn dîm eitha nyrfus mas na ar hyn o bryd. Mae lot o chwaraewyr ifanc iawn yn y tîm na, felly mae rhaid i nhw treol y dynion sydd gyda bach o brofiad i tawelu pethau lawr, a mae rhaid nhw wneud siŵr bod nhw'n dal y bêl ma'n lan nawr. Wel, oedd y lain ddiwetha ddim yn llyfn, a mae Glantaf a Gabe Williams wedi pinsio honna hefyd. Dyma Haw unwaith yn ragor. Mae fe'n edrych fel athletwr ifan i gwe. Ond bendant, mae lot o sôn amdano, oedd e mas yna. Oedd e'n ware rhif 8 yna, oedd e'n cario'r bêl yn gryf, a oedd e'n edrych yn dipyn o faint nôl prynu, a fi'n credu bod e'n rhoi bach mwy o bwysau ymlaen ar fe nawr, felly dwi'n edrych ymlaen i weld sut bydd e'n datblygu yn y tymorau yn y sa, yn y gêm ma heno. Lloyd Lucas yn dod i pwysau arno. Gic yn fyw o hyd. Mason Daniels yn agor i lan. Mae fe'n gawr o'r bêl na dwi'n ymlaen. Ni'n siarad am Mason Daniels. Mae fe wedi dod o ysgol lan yn Hirwain, Fryd o Wain. Fe wedi dod lawr. Bydd hi'n frwydr rhwngtho fe a Joey Williams. Mae nhw'n ddoi fewn o'r hollol wahanol. Ond bydd hi'n frwydr. Yn sicr yn anffodus, just yn tynnu lygad falle o'r bêl a codi ben lan i'n si edrych ar yr amddiffyn o'r gwagle na. A bach o afters ar ôl ni. Ond jyst yn gollwng y bêl, mi'n siŵr bydd Llywarch yn eitha grac gyda. Falle siwt mae y Cymoedd Glantaf,
Just yn gollwng cwbl o beli, syml iawn a mi'n siŵr bydd nhw'n trel tacluso hwnna lan nawr am weddill y gêm. Scrum wedi gweithio mas a mae'r Cymoedd di ffindo lle. Mas ar y chwith. Glantaf yn taflu cyrff mewn i ardal y dacl bron a dwy'n hwnna. Ond mae Desi di codi ac yn mynd yr wythwr. Dim rif ar ei gefnau. Gwaith gyda Joey Williams yn neud yn twrio hwnna allan. Alexander White yn cario nawr. Fe'r cawr sy'n gwisgo 5. Jones yn lliwio. Neb cwaith ar ei ysgwyd e. Haw bron a dwyni. Dyna Williams eto. Leision. Williams. Newid cyfeiriad. Mae'r Cymoedd am wneud. Fel wedodd. Ifan Phillips wrth yn ochr i mynd trwy'r cymalau. Pengliniau ar y llawr fyna. Ni'n meddwl falle bydde'n adrosedd. Ond neis i weld y Cymoedd yn mynd trwy'r cymalau, Ifan. Ond sicr na'n gwmwys beth oedd eisiau nhw. O'n i'n sôn falle bod nhw'n edrych fel tîm sy'n eitha nyrfus mas na. A so chi'n baio nhw gêm cynta'r tymor. Yn amlwg am nhw moyn. Dangos i ddoniau nhw ar y lefel ma, camerau ma. A hefyd falle'n rhoi bach mwy o bwysau arno nhw. Ond ni'n mynd i ofyn hwnna. Faint o wyniaeth mae'n ei wneud? Mae'r boes ifanc yma, mae'n profi fe. Maen nhw'n wario am lle o fewn y ranbarth. Falle lle fydd i Gymru a mae'r camerau yma. Bach mwy o bwysau? Bydden ni'n gweud bod achos ar diwedd y dydd yn credu mae cyfle da chi i dangos eich doniau nawr ar lefel a i gynulleidfa, falle byddech chi ddim yn cael y cyfle i wneud hynny os byddai'r camerau ddim ma. Felly mae fe'n dipyn yn bwysau, mae bwysau dipyn yn fwy yn sicr, ond gobeithio gall y boes just rhoi hwnna falle tu ôl nhw a gael y pwyntiau'n gynnar nawr hwnna'n jyst i setlo'r nyrfau tyma bach. Wel, maen nhw yn setlo'r nyrfau. Dim nyrfau o gwbl gan Logan Jones. Fe a pwyntiau cyntaf y gêm yma ym mhencampwriaeth ysgolion a Cholegau Cymru yn dod i'r Cymoedd ar y blaen o 3-0. Stay behind both sides. Good boys. Geraint Lewis, prif y fforddwr y Cymoedd. Mae'n dipyn o gymeriad. Gareth Wyatt hefyd ynghlwm ar y fforddi i fab. Rhys Wyatt. Keep retreating, Black. Yn dal hwnna, dwi'n meddwl. Nid y gic ore ganddo fe. Na gefe oedd e, na pam. Johan Leision oedd e canolwr. Dim na byddech chi ddim moyn o ran y Cymoedd. Gael pwyntiau ar y bwrdd yn neud yn dda mewn i'r 2 ar hugain a gael y pwyntiau cynnar na, ond just ddim yn gael yr allanfa'n lan. Ond wedyn gweud na, neud lan. Falle am y gic sal na ar y allanfa sal gyda'r llinell amddiffynol na. Mae'n lan yn uchel ar bachwr. Neud o'n wirthiol i gael y bel na allan o'r dacl. Lloyd oedd ar bas fach na. Ond gwrthrycio ma Glantaf yn neud. Mae Logan Lloyd yn goffo cymoni eto. Bel ar lawr. Logan Jones. Rhaid i fe chwarae mas o drafferth yna. Tacl dda gan James Harding. Pwyllo pethach nawr. Mae'r Cymoedd am wneud. I ffindo, fel wedodd Ifan, dihangfa gwell na gaethon nhw o'r ail ddechrau. Ond yw hwnna yn y 2 ar hugain. Dyna'r cwestiwn. Mae'r gic yn awgrymu bodi. A tu fewn, mae'r dyfarnwr yn gweud. Bach o drafod myna rhwng y dyfarnwr cynorthwyol a'r dyfarnwr sydd ar gair ola, Ifan. Yn gwmwys y dyfarnwr yn hapus iawn gyda hwnna, yn gweud bod yn y 2 ar hugain. Oedd e'n agos iawn, oedd feddi, oedd yndi, ond y dyfarnwr yn mynd gyda ochr y Cymoedd. Nawr mae cyfle gan Glantaf, falle i setlo i nyrfau nhw, achos maen nhw wedi falle wneud cwpl o gamgymeriadau bydden nhw ddim yn disgwyl wneud. Ennill y llinell yn lan. Gabe Williams ar daliad i Glantaf. Bailey Cuts yn bwrw o ongl. Bailey Cuts yn angl, dyna chi lain bych chi'n clywed, dwi'n meddwl. Haw, fe'n cario, ddim cwaith yn gallu dadlwytho. Lloyd yn brwydro amdani, mae'r law mas, mantis i Glantaf. Mewn i'r 2 ar hugain, maen nhw nawr yn mynd. Pic bach lawr o'r ochr dywyll i'r mewnwr Mason Daniels. Oedd na groesi, felly nôl dewni. Oedd mantis yn cael ei chwarae. Pwyntiau Ifan fan hyn, ti'n meddwl, i Glantaf neu am y cornel? Bydden ni'n meddwl falle ewn nhw am y pwyntiau jyst i gael, fel wnaethon ni sôn, o ran ochr y Cymoedd, jyst i setlo'r nyrfau, jyst i gael pwyntiau, ond
A lle ma nhw'r di gweld rhywbeth fan hyn. Cyn i weld beth stag e weid. Yellow card, Ocean. Ocean, you think yellow card? 6? Is it on the 9? Cosby, y Cymoedd fi'n credu mae fe'n neud. We've got a lifting tackle off the ball, yeah. You carried on after the ball, so yellow card, okay? O, Carden Felen. Garden Felen. A chi'n gallu gweld tackle o ddi. Just tip fach dwi'n meddwl. Heibio'r horizontal. Biges i ddim lan ar hwnna, Willis ti di? Na, Willis ddim i. O, mae'n geri falle bod eitha lwcus taw dim taw Carden Felen yw hwnna, i fod yn onest. O ddim a bwys y bel na pam o'n i ddim wedi gweld i. Oedd hi bell ar ôl y bel i fynd. A just yn colli ben tyma bach yn y cyfnod na. A nawr mae hwn di roi cyfle eitha gic, eitha syml i'r maswr. Glantaf a byddech chi'n disgwyl fan hyn nawr i'r sgôr i ddod yn hafal 3-1. Cyfartal yw i Lloyd Lucas a'r triffwynt achos y trosedd gan y gŵr yna, Conrad Gregory. Yn ardal y dacl fan hyn o ddi. Ie, oedd y ddoi yn ynglwm ei gilydd, really. Tom Cadman a Conrad Gregory, ond Gregory. Behind, boys. Nath benderfynu codi Cadman fyna, a fe sydd wedi cael y melyn. Always inside, boys. Cyfartal unwaith yn rhagor e, triffwynt yr un. Glantaf, 2 yn erbyn 1. Tŵr bwlch, opsiynau tu fas, a tu fewn. Dim lot o opsiynau nawr, Joseph Jones, mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell gais, ond yma'n torri tackle, ond i ma fe! Yn dechrau'r tymor newydd fel nath e orffen y tymor diwetha yn croesi am gais hyfryd. Gwaith gwych gan Glantaf, gwrth ymosod o'r ail ddechrau, a'r cais cyntaf o'r gêm yma yn mynd i'r gŵr yna, Joseph Jones. A na chi gais i Glantaf, mae hwnna'n gais gwych yn syth o'r ail ddechrau. Falle byddai'r dyn ychwanegol na di wneud gwahaniaeth yn amddiffynol, ond y Glantaf yn gael y bas mas, 2 pas, y canolor yn mynd trwy, yn darganfod i gyd canolor ar y tu fewn, ond Joseph Jones yn neud yn wirthiol fyna, just i mynd ar y tu allan, aros ar ei drad, yn gael y bel yn gynnar, trosglwyddo'r bel i'r llaw chwyth, i'r fraich chwyth na, i ddefnyddio'r llaw dde na, i roi y fraich at y cefnwr a mynd dros am y cais, a mae hwnna yn gais eitha special i Glantaf, a fi'n siŵr bydd Llywach yn hapus iawn gyda hwnna. Dim trosiad i Lloyd Lucas, felly 8-3 mae yn aros. Ond wnaethon ni weld y gŵr yna, Joseph Jones, mae'n rhan o Academi Caerdydd, wedi cael ysgoloriaeth gyda rygbi Caerdydd. Maen nhw wedi gweld i dalent e. Mae'n gwneud yn siŵr bod yn aros yn system tîm y brif ddinas. Haw yn dal yr air ddechrau. Mae rhaid i'r Cymoedd ddysgu o bosib i beidio a ffindo fe o bob ail ddechrau. Mae bel yn rhydd, Mantes. Hill wedi cymoni hwnna i'r Cymoedd. Ni moyn ceisiau, ni moyn rygbi da yn y gêm yma. Jones yn cael ei ddal tu ôl y llinell Mantes. Biwiog, mae Logan Lloyd. 2 fachwr da yn chwarae. Williams yn newid cyfeiriad. Advantage over. O, nawr te. Oedd na law ddim yna. Harry Kinsey. Just kick os. Dim melyn, fi wedi gweld melyn yn cael ei roi. Ydw, fi wedi gweld melyn yn cael ei roi gyda kick os fel just yn cael un fraich ar y bel, ond mynd nôl at y cais na. Na sy'n gret i weld o ran Glantaf. Just y cwirdeb y paso yn paso'r bel tu flan i chwaraewyr, felly mae'n galluogi nhw redeg mlaen, sy'n eisiau nhw i atal i drad o gwbl, maen nhw'n lle redeg mlaen at y bel a cadw'r cyflymdra na mewn i'r chwarae, ond nawr y cyfle nawr nôl i'r Cymoedd. Un dyn yn llai, cofiwch yn y llinell. Cyfle felly i'r Cymoedd. Edrych ar yr ail chwarae yna. Mae Harry Kinsey yn lwcus bod e ddim wedi cael melyn. 5 dyn yn y lain i'r Cymoedd. 9, you have to go back. 9, Joey, go back.
Wel, Rhys Jones One stop. yn dyfarnwr ni yn siarad gyda Joey Williams yn gweud bod rhaid i fe nôl a Joey gwrando. Glantaf yn troi hwnna. Ie, mae Glantaf wedi cyrraedd y llawr, odi'r bel ar gael. Odi mai, y cymoedd dal ar bel. Joey Williams eto'n goffo gweithio'n galed i gael y bel na mas. Tri gyda'i gilydd yn cario. Glantaf bach yn araf ar ardal y dacl o bosib. Rhaid cymryd cyfleon. Dyna'r be mae'r cymoedd yn gorfod wneud eleni. Pan maen nhw ar ei gorau, o'n nhw'n arbennig blwyddyn diwetha. Nhw ddim ar ei gorau digon o'r amser. Logan Lloyd unwaith eto. A fe di cael 20 munud agoriadol arbennig. O, pan e mynd yn rhy bell, mae'na Dylan Barrett. Mae Gabe Williams wedi cael ei ddwylo ar y bel. Rhywbeth nath e llynedd hefyd troi'r bel na drosto. Wrth i Mason Daniels glirio dros yr yslis. A'r cyfle bach wedi mynd i'r cymoedd. Ie, mae amddiffyn Glantaf i fod yn deg nhw wedi bod maen nhw'n yn draddodiadol. Ni'n gwybod fa mor disglair yw nhw'n amddiffynol. Ni wedi gweld yn barod gyda'r cais cynta na, ond hefyd beth sydd wedi plesio fi o ran Glantaf yw'r amddiffyn a mae'r llinell amddiffyn a'n gryf. Mae'r blaenwyr yn dod oddi ar y llinell yn gyflym iawn, yn torri'r chwaraewyr y cymoedd lawr yn isel a gael nhw'n mynd lawr i'r llawr yn gynnar sy'n galluogi'r chwaraewyr Glantaf wedyn i fynd dros y bel. Mae'n anaf ar y ca, fi'n credu gallwn ni gael gair gyda Llywelch ap Myrddin sy'n cadw cwmlu i Loren. Diolch Rhys. Llywelch na ddechrau gyda'r cais yn ymosod o ddyfnder. Joseph Jones na i groesi, mae'n rhaid bod hynny'n dyblesio. Yndi, ie, na, beth o'n i edrych i wneud i chwarae eto, so fel bacio'n sgiliau wedi cwpl weithio wedi bod ymlaen i chwarae, dwi'n teimlo wedi cicio bach gormod, so nisio cadw bel dilwch i bach mwy. Gaethon ni ddim lot o gyfle i siarad am y gwynt mae cyn y gêm. O dwi'n rhywbeth ti wedi trafod yr tîm, faint o effaith mae'n cael? Ie, lot, achos er mwyn braf, mae gwynt yn chwrlio, mae gwynt yn gry. To chwarae ma'n hun, mae'n horrible i chwarae, achos ti'n, ie. So, na, mae'n wedi cael dylanod mwr, ond sy'n mynd i gadw, dwi'n mynd i trwy defnyddio bach gorfod lle mae'n i chwarae, mae'n eisiau chwarae, so, ie. Llywelch diolch yn fawr. Mae lein yn lan, a'r cymoedd ac yn cario. Mae Johan Darcy, dwi'n meddwl eto, di rif. O, rhyngipia! Joseph Jones o dan y pist. Di darllen honna yn berffeth. Ail gais i Glantaf, ail gais i Joseph Jones. Mae ffili stopo sgori. O, cais gwych arall gan Joseph Jones, ond tro hyn, cais unigol, gwych gan yr esgellwr. Dath e lan yn fflat yn amddiffyn, a nath e darllen y bas na'n wych. Nath e darllen e o bell, oedd e'n gweld yn dod, chi'n gweld yn dod yn gynnar iawn. O, mae'r bas na, yn darllen y bas yn wych. A mae'r cyflymdrad ag e'n amlwg iawn i gorffen y cais na. A fydd hwnna'n foment special iawn i Joseph Jones. Trosiad yn llwyddiannus y tro yma i Lloyd Lucas, 15-3. Rhywbeth, maen nhw wedi paratoi, ti'n credu bod Joseph Jones yn cael y rhyddid i fynd am y bel yn yr system amddiffynol? Ie, mae'n disgwyl fel ni, fi'n credu falle oedd e'n teimlo falle oedd nhw'n fyr yn amddiffyn falle, achos o'n i'n teimlo fel oedd yr wythwr i'r cymoedd di wneud yn wych yn dod rown y cornel. Darcy yn cario'n gryf iawn yn mynd dros y llinell fantes na, a falle oedd Joseph Jones wedyn yn teimlo oedd y cyfle gydag e i fynd ar ymgipiad na a i fod yn deg iddo dath e bant gyda fe, so fi'n siŵr bod e'n hapus iawn gyda hwnna. Mae diw Glantaf, sicr i chi, ddim yn mynd i stopo ar y rygbi. Kick gosb. Yn meddwl, mae rhaid cadw llig ar barcud ar Glantaf. Ewn nhw o unrhyw le. Cofiwch, 7 munud yw'r garden felen, os dwi'n cofio'n iawn yn yr oedran yma. 70 munud o amser yw'r hyd y gêm. And who was the high tackle? Do you have a number for the high tackle? Okay. Lloyd Lucas, dyna fe, maswr Glantaf, glwm ag arfan Cymru hefyd. Mae Conrad Gregory nôl ar y cae. Popeth wedi digwydd tra bod yn y cell chosb wrth gwrs. Mae yna fwy o fylchge yn ymddangos. Gabe Williams, tafiada, daliada. Siw mae'r hyrddiad i Glantaf. O,
O, mae sgarmes symudol ma wedi cael ei adladu. Yn bert iawn gan Glantaf. A mae'r momentum gyda nhw. A mae'n anodd iawn i atal hwn pam heb roi kick-osbi ffwrdd. A dwi'n credu bod rhif 7 Cymoedd mewn na. Ond mae'r bel ar gael. A nawr mae'r cyfle i'r olwyr. O, ma' nawr te. Mae'r Cymoedd wedi cael ryngipiad. Iwan Leisian oedd ar bel. O, nawr mae Fernandez yn mynd ar y tu fas. Cyflymdra ganddo fe i dorri un. Y pas nôl tu fewn. O, Wyatt yn cael ei lorio. Pwy sy'n ar bel na nawr? Mae'n agor lan. Rhaid i chi fod yn wyliadwrus yn waren erbyn Glantaf. Ewn nhw o bob man. Cwpl o eiliadau eitha exciting yna gan y ddoi dîm. Ond fi'n credu jyst o ran y Cymoedd, fi'n credu mae'r rhaid nhw trel y rafu bel Glantaf lawr, pan mae Glantaf yn gael y momentum na i fynd a gael y cyflymdra yna mewn i gêm nhw. Maen nhw'n dîm hynod o dan Sherys. Felly o ran y Cymoedd yn amddiffynol, mae'r rhaid nhw trel targedu'r bel yna a trel y rafu'r bel yna lawr, gwmint yn nhw gellir. Achos na'n gwmwys be mae'r Glantaf yn neud pan mae'r Cymoedd gyda'r bel. A dacl yn herthol fyna gan yr ysgellwr arall. Harry Kinsey oedd fyna. Fe gyda Bailey Cuts gath i gosbi fyna. Just byth wedi yn ôl o'r le oedd e'n cam sefyll. Bach o driniaeth, cwpl o anafiadau, dŵr ar y cae, a mae eisiau dŵr. Mae'r tempo, mae'r pes y gêm wedi bod yn uchel. O'n i'n warth teg i'r ddoi dîm yn nhw ddoi. Mae i ware. Ni wedi gweld cwpl o falle camgymeriadau, ond achos maen nhw yn treol trafod y bel ar y lefel uchaf ma. Maen nhw'n treol redeg popeth. Maen nhw'n treol ar ddoi dîm yn treol trafod y bel yn gywir, ond cwpl o camgymeriadau yn dod mewn i'w gêm nhw. Ond fel nath Llywarch sôn gyda Lauren ar ochr y caf yna, sy'n eisiau gorware hefyd. Mae'r Cymoedd falle mae'r Glantaf, yn teimlo fel bod nhw yn rheoli'r gêm ar hyn o bryd yn weddol rwydd. Felly, sy'n eisiau gorware i nhw, ond o ran y Cymoedd, mae'r rhaid nhw trel y rafu pel Glantaf lawr a neud un anodd yn nhw i fynd dros y llinell fantes na. Mae Ethan Trehan Ennis wedi cael y driniaeth. Mae fe'n ffit y prop Pentyn. A lain y Cymoedd i wi ar ôl y gic gosb yna. Lot o symud yn y lain. Tafliad dewr i'r cefn. Chi ddim yn moyn taflu iddi un gŵr. A'r gŵr yna yw Tom Howe. Fe mewn i hanner y Cymoedd. Araf oedd y bel yna. Gabe Williams o dan bwysau. Fe wneud yn dda i aros ar ei drad. Ac yn llwyddo cael y bel yn ôl i Palmer, dwi'n meddwl. Maen nhw wedi dwy'n y bel. Nawr te, y Cymoedd. Pel i nhw. Barrett yn cario. Ydy wedi cyrraedd y llawr, ond i ma fe. Joey Williams. Penderfynu cicio ar draws y cael. Mae hon yn mynd, bron i'r dwylo. Tane Jones oedd mas yna. Dim byd yn bod ar y gic. Ond just yr awel yn mynd â hi bach yn bellach. Na beth oedd yr asgellwr wedi disgwyl o bosib. Ond na chi welliant gyda Coleg y Cymoedd yn amddiffynol. Maswr o bob un yn arwain y llinell na. Logan Jones yn hyrdio'r blaenwyr nôl o ran Glantaf. Lle oedd hi ddim yn bas berffaith. Ond mi'n cael maswr sy'n mewn yn isel. Yn hyrdio'r gŵr yn ôl. Yn dal y bel lan. A wedyn mae'r blaenwyr yn dod mewn a rhwygo'r bel. A ennill y bel na nôl i Cymoedd. Ond na chi welliant yn amddiffynol a mwy o hwnna sy'n eisiau. Bain. Set. Scrum i wi yn y pen draw. Scrum i Glantaf. Be nhw'n mynd? Beth yw patrwm nhw tu ôl y scrum? Pas hir neto i Fernandez. Fernandez. Os ydym ti'n mynd ar y tu fas ond y bel na wedi mynd mlaen o'r dwylo. Scrum i'r Cymoedd. Scrum dda mewn sefyllfa ymosodol. Da iawn. Opsiynau siwr o fod Ifan yn aill ochr ar llall fan hyn. Yn anffodus yn Glantaf yn treol ymosod o dwfwn, ond just yn anffodus, just yn gollwng y bel. Sa'n mor os mae'r bel na'n ffrig neu byd o, dwi'n meddwl bod rhywbeth ar y bel na, mae'r chwaraewyr yn gollwng y bel na, bach yn rhy hawdd ar hyn o bryd, mae'n siŵr gofalu ar ôl y bel na, twtch yn fwy, y bas ddim yn un wych, ond byddech chi'n disgwyl ar y lefel ma, dal y bas na. Ond fel nes i sôn nawr, scrum i'r Cymoedd. Opsiynau ddoi ffordd neu llall yn penderfynu mynd yn agored. Dim na fe chi moyn y maswr yn cario'r bel o'r cymal cynta na.
o'r cymal cyntaf yna chi'n disgwyl. Fwy o drefn ar chwarae'r tîm. Rhywbeth yn mynd o wyth fyna. Mae'r bêl dal ganddyn nhw. Dyna beth sy'n bwysig. Leision yn cario eto. Mae llinell amddiffynol. Glantaf yn dod lan yn gyflym iawn. Bant o'r lein yna. Dyna beth chi moyn. Cario'n dda. Alexander White. O, the bas yna'n fflat a trwyddo'r bwlch. Mae'r wythwr desi yn mynd. Yn creu platform Joey Williams. O, mae fe wedi cael ei lorio. Gobeithio bod i ben glin yn iawn. Oedd e o dan o fe. Wel, mae'r Rhys Jones yn dyfarnwr wedi penderfynu chwythu chwibannau. Pigwr neu pen glin oedd hi o dan y corff. Dyn nhw ddim eisiau colli neb yn enwedig i captain Joey Williams. Ie, fi'n credu mae bigwr newen am mae'n dal. Mae'n edrych fel bod e'n boenus. Just yn gweld hanner gwagle. Yn anffodus wedyn, mae Tom Howe felly dod mewn i daclog e. Yr ongl gynta gan dasu'r wythwr. Ni'n gweld e'n cario'n grif iawn. Dros y llinell fantes i'r cymoedd. Ond just yn adys yn cael ei llusgo i'r llawr. Oedd hi'n dacl lletwyth. Ond dacl oedd rhaid gael ei wneud. Yn anffodus i'r mewnwr. Wel, mae yna oedi felly cyfle ni gael y barn Gareth Wyatt sy'n siarad gyda Lauren. Un o hyfforddwyr Coleg y Cymoedd i ddechrau, Gareth. Pa mor gostus mae'r cerdyn fel yna wedi bod? Ie, mae Glantaf wedi cymryd mantais o fe, ond jyst angen i boys ni setlo bach. Lot o nerfiau yn dod mewn i'r gêm, so just eisiau ni mynd trwy'r cymalau, edrych ar ôl y bêl yn well. Mae Glantaf yn dda iawn yn ardal y tacl ar hyn o bryd, so gallwn ni bod yn lot gwell na, ond just cadw mewn a edrych mlaen ail hanner. Chi'n disgwyl nerfau? Mae'n gêm gyntaf, lot o'r boes yn camau'r llwyfan yma am y tro cyntaf. Wnaethoch chi siarad am y peth lot yn ystod yr wythnos? Na, ni ceisio ddim adeiladu, ond ti'n bod beth mae social media, bechgyn a'r clwbiau, ti'n bod ar y teledu heno, gêm mawr yn erbyn Glantaf, mae pawb yn gwylio nhw, y ffrindiau o clwbiau ac ysgolion. A mae'n peth mawr i nhw, a cyfle gwych. Ac yn siŵr gewn ni weld bach o rygbi dda am gweddill y gêm. Bydd y gwynt o fantes i chi yn yr ail hanner, chi'n meddwl? Achos mae'n troes i bob ffordd ar y foment. Ydy, gyda Glantaf ar hyn o bryd, ond gallwn ni dal wneud yn well mewn i'r gwynt, ond sicr gobeithio bydd e'n mantais yn ail hanner. Gareth, diolch yn fawr. Diolch. Joey Williams, nôl ar ei drad. Nath e dipyn o sŵn fyna. Wrth gael yr anaf, pigwr fe o ddi. Mae wedi ennill sgrym i'w dîm. Eto, hyrddiad bach yn dod o Glantaf. Joey Williams yn gorfod gweithio'n galed i gael i mas. Cario, ac yn dadlwytho, ond i bwy. Mae Wyatt gyda'r bêl, fe'n cael ei godi yn y dacl. Tackle! Le mae'r bêl na? Mae ar lawr, y cymoedd dal gyda hi. Ond fel wedodd Gareth Wyatt, mae Glantaf yn creu hafoc yn ardal y dacl. Yn taflu lot o gyrff mewn. Ac yn rhoi'r cyfle i Lloyd Lucas i glirio. Mae rhaid i ond am ei mas. Ie, mae'r bêl dal yn fyw. Advantage black offside. Tane Jones. A mantes hefyd i'r Got cymoedd. the advantage black offside, okay? Chwarae rydd yw i felly, gwerth trial rhywbeth. Gregory yn bwrw ongl ac yn dadlwytho. Dynion yna. Edwards ar bas yna. Mae Glantaf yn taclo am ei bywydau. Dwylo ar y bêl yna yn sicr. Pas nôl ti fewn. Yn troi yn hyfryd. Lloyd y bachwr. Joey Williams nôl wrth y bôn. Dyma'r cyfnod gorau o'r chwarae i'r cymoedd. Sim dwywaith am ni. Os na rhywbeth i ddangos am yr holl waith yma. Ddim yn siŵr pwy ffordd i fynd. Logan Jones yn newid cyfeiriad. Go nowhere, boys. Got plenty of advantage. Wel, le mae'r mantes? Right o flan y pist. Penderfyniad i wneud fan hyn. Mae'r sgrym bach o dan bwysau. Neu ge cic rydd, mae'n gic lawn. Gallu ni ddewis sgrym nawr. Fi'n cael ei eithon ni am y pist. Llinell gwych gan y canolwr yn mynd dros y maswr. Ar ymdrech amddiffynol gan y Glantaf. Yr olwyr yn benodol ar y cyfnod ni. Di bod yn wych, mae'r amddiffyn di bod yn sefyll yn grif iawn hyd yn hyn gan Glantaf. Ond cyfle nawr i'r cymoedd. I fi bydden ni'n mynd am y pist, ond
Mae Joey Williams yn gadael. Mae wedi trial, ond yw'r pigwr na ddim yn iawn. 1-20. Sam Price sy ar y cae. Y gŵr o Clwb Rygbi Pontypridd. Triffwynt yw'r wobr i Coleg y Cymoedd ac i drod dde Logan Jones. Lot o waith am driffwynt myna, ond maen nhw'n chwarae mewn i'r gwynt. Felly, fel wedodd Ifan Phillips wrth yn ochr i cymryd y pwyntiau, a dyna'n gwmws beth maen nhw wedi wneud. A dyna'r cadarnhad o'r eilyddio. Triffwynt heddiannol i'r Cymoedd fyna. Maen nhw wedi mynd trwy cwbl o gymalau, maen nhw wedi mynd dros y llinell fantes. A maen nhw'n hollol heddiannol o'r triffwynt yna. Dyna effaith y gwynt Fernandez o dan hon. I Lloyd Lucas. Cuts. Bailey Cuts yn torri nôl. Let it come off your feet. Gwrthrycio da gan y Cymoedd nawr. Gabe Williams dros y llinell fantes. Mae Glantaf yn mynd. Cadman yn cario. Daniels. Howe. Mae'n rhaid y bel yna. Lloyd Lucas, ochr gami, mewn i traffic, mae fe'n mynd. Mae'r Cymoedd wedi dwy'n hwnna. Oedden nhw'n gallu chwarae. Desi. Ar bel, mi eisiau cymorth yno fe. Mae'r cymorth yn cyrraedd, just mewn pryd. Logan Lloyd yn ymlaen am ryw fetr fach arall. Barrett. Fe'n cael ei lorio yn fus ymwth gan nifer o chwaraewyr Glantaf. Mae di Gabe Williams fod yn ofalus o bosib yn cam sefyll. Wyatt yn bwrw ongl. Wyatt wedi bod o dan bwysau bob tro yn cael y bel. Dwylo yn y ryc yna o bosib. Ond y Cymoedd dal â hi. Ond mae Glantaf, Ifan Phillips, yn neud mes o bob ryc. Mantes bach fan hyn hefyd. Mlaen ath i. Mae nhw jyst o dan bwysau. Cymoedd nhw yn popeth maen nhw'n trial wneud. Fi'n teimlo fel mae'r clod yn mynd i'r blaenwyr y Glantaf. Dwi'n teimlo fel maen nhw'n rhoi lot o bwysau yn y sgarmesu na. A maen nhw'n rhoi dynion mewn a sy'n creu mes i Glantaf yn troi yn just Glantaf yn gollwng y bel. Ond oedd y bas yn un sal i'r maswr a fi'n siŵr bydd Logan Jones yn cael cwbl o eiriau gyda'r dyn nath roi'r bas na iddo. Sam Price newydd ddod ar y cae. Y sgrym ymosodol yw hon i Glantaf. Daniels yn bwydo Joseph Jones. 1-1, ymwyddi'r dyn. Myddi dyn arall. Ymwyddi dyn i hun hefyd. Handoff o'ch i Lloyd Lucas y maswr. Mas o'n ffordd i meddwl fe. A'r Cymoedd yn ennill kick-goss. Un cam yn ormod o bosib i Jones y tro yna. Cofiwch, mae fe'n edrych am hat-trick. I fod yn deg yn nabych chi moyn o ran Glantaf a enwedig ar y lefel ma. Chi moyn gael eich athletwyr gore mewn i gwagle, athletwyr gore, roi nhw'n erbyn un. A na'n union be mae Glantaf yn neud, mor rwydd ni o'r sgrym, yn mynd yr ochr dywyll, a roi Joseph Jones, fel nes ti sôn yn mynd am i hat-trick, roi un iddo. Ond just yn anffodus, dros yn rhedeg nôl mewn i traffic, falle tîm i chwaraewyr ei hunan. Ond just y blaenwyr, just touch yn rhy araf i gyrraedd y bel adwi. A wedyn, blaenwyr Cymoedd yn neud yn wych i gael y bel na nôl yn ennill i cic-osbi i'w dîm. Fi'n credu na Conrad Gregory oedd hwnna wedi cael cyfnod yn y cell cos, mae fe nôl nawr. A bel yn mynd yn llydan. Bron dros yr yslys bell yna. Open play. A bel na fyw Wyatt. Just yn llwyddo cadw hwnna mewn nadi. Mae'r lliman lan yn yr awyr. Head on the line, boys, unlucky. Lain i Glantaf yw i. Bach o oedi. Heb cweit yn siŵr sawl dyn ti yn y lain yma. Ar ôl am mewn, Owain Hall yn gwisgo 6. Dim bwlch yna. An i ben tos, tafliad hir. Gabe Williams. Llaw chwyth yn ymestyn am hwnna yn hyfryd. A dyma'r hyrddiad ni wedi gweld mwy nag unwaith gan Glantaf. Maen nhw bron lan at y 2 hugen. Cymoedd yn trio adweithio i fe. Maen nhw wedi penderfynu mynd o hwnna i'r llawr i gael y bel nôl Glantaf. Cadman yn cario.
Daniels yn bwydo. Hall. Fe'n torri'r dacl. Rown y cornel nawr mae Glantaf yn dod. Haw. 2. O amddiffynwyr y Cymoedd yn triol i stopio fe. Dim lot o le lawr yr ochr dywyll yma. Will Adams oedd ar cariad fyna. O, mae hwnna ddim ymlaen o'r dwylo. Mae'r Cymoedd wedi dwyni. Gregory. Nes yn ennill metr fach. Ychwanegol allweddol fyna. Neu bydde fe wedi bod o dan bwysau yn y boced. Leisian yn clirio dros yr ystlys mae'n mynd. O dwi'n hanner amser. Odi. Mae'r chwiban yn mynd. Hanner amser ar Barc yr arfe. Mae wedi bod yn gêm agored iawn fan hyn. Y Cymoedd yn ymweld ar brif ddinas i chwarae'n erbyn Glantaf. 2 gais ni wedi cael yn y gêm y ddoi yna yn mynd i Glantaf a'r 2 i Joseph Jones. 2 gic gosb, yr unig sgôr i'r Cymoedd. Ond maen nhw reit yn y gêm yma achos mae'r gwynt yn mynd i fod tu cefn i nhw yn yr ail hanner. Diddorol yw i ar yr egwyl Ysgol Gyfun Glantaf. 15 Coleg y Cymoedd. 6. Jones wedi troi'r gêm ar ei phen. Oedd hi'n 3-1 tan bod e'n croesi am y cais gynta. A wedyn yn rhynggyffio am yr ail un. Glantaf yn dangos bod nhw'n dwlu rhedeg gyda'r bel yn ei dwylio. Sydd wedi gwneud Clywach y Merddin yn nhw'r gweddol hapus ar yr hanner. Falle bod y Cymoedd wedi dod nôl mewn iddi i raddau. Yn yr ail hanner yna, Steph Hughes a Ivan Phillips yn ymuno a fi. Ond newn ni ddechrau jyst gyda yr ymoda. Newn ni, achos wnaethon ni ddim really sôn lot amdano nhw cyn y gêm. Mae'n teimlo fel bod y gwynt yn troelli bob man, ond mae'n fwy o fantas i Glantaf, Steph. Odi, yn sicr, ni wedi gweld Cymoedd yn ffindo fan anodd iawn i gael gwared o'r bel yn 2-20. Mae mor anodd i gicio mewn i'r gwynt, a ni wedi gweld rhan fwyaf o'r gêm cael ei chwarae lawr yn hanner y Cymoedd. Fi'n siŵr bod nhw'n bles iawn yn mewn i'r hanner gyda'r sgôr, gan feddwl pa mor gryf yw'r gwynt. Ie, felly mae'n hwb seicolegol i nhw yn gwybod bod y mantes gyda nhw, y gwynt gyda nhw tu ôl i cefnau yn yr ail hanner. Ond roedd hi'n ergyd seicolegol i golli 1 dyn. Carden Felen, oedd e'n dadle be bydd dy farn di, Ifan? Just yn colli ben tyma bach fan hyn. Fi'n credu bod e'n lwcus iawn i fod yn onest. Carden Felen oedd e, achos oedd e off y bel yn grwn a na beth wedyn yn arwain o'r cic osb na. 1 dyn yn bring yn y llinell amddiffynol na, a Glantaf yn cymryd mantes o hwnna. Na chi gais cynta y gêm i Glantaf. Y 2 canolor yn cyfuno gyda'i gilydd, a wedyn yr esgellwr Joseph Jones yn gael ei ddwylo'n rydd, yn trosglwyddo'r bel i'r llaw chwith na, a defnyddio'r wedyn y llaw arall i gwthio'r cefnwr bant. Felly mae hwnna'n cais gwych, a hwnna'n gorffeniad gwych gan yr esgellwr. Galle, naill un wedi gorffen y cais yna. Falle bach fwy o hyder yn tîm Glantaf. Wrth gwrs mae'n helpu pan chi'n mynd ar y blaen, ond diddorol clywed Gareth yn sôn am nerfau. Ti'n meddwl bod Glantaf wedi gallu mynd i afel a llif y gêm yn well? Ie, fi'n credu mae'r cydbwysedd gyda nhw rhwng y gêm cicio a'r gêm lledu'r bel yn dda. Welon ni'r enghraifft o nhw chwarae o dyfnder y tro na yn sgori'r cais, ond hefyd maen nhw wedi cico'n dda iawn. Maen nhw wedi cico'n hir yn gorfodi'r Cymoedd i chwarae mas yn ddwfn. Mae wastad yn rwydd o chwarae'r gêm lawr yn hanner y gwrthwynebwyr i ddechrau o ran hyder. Felly mae'n mynd i fod yn ddiddorol i weld fel maen nhw'n ymdopi gyda'r gwynt yn yr ail hanner. Ie, ffordd eisiau canmol y ffordd nath e orffen y cais cynta, ond y weledigaeth am yr ail cais yn berffaith. Ie, yn sicr, o'n i'n meddwl i'r Cymoedd nhw wedi cael yn gwmws be nhw moyn. Nhw wedi cael dasu ar y bel yn gynnar yn y cymal cynta na, yn mynd dros y llinell fantes, a o'n i'n meddwl oedd Glantaf bach yn fyr ar yr ochr agored na, ond unwaith to yr esgellwr yn dod lan yn fflat iawn yn y llinell amddiffynol na, darllen y bas yn wych, a mae'r leisians na gydag yn bendant i ddod off yr asgell na, achos ni wedi gweld nhw'n treol wneud cwpl o weithiau. Ie, mae hwnna'n rhywbeth sy'n anodd iawn i wneud fel esgellwr, yn wedig esgellwr ifanc, i gael y hyder i fynd am y bel. Mae'n bwysig bod chi ddim yn mynd rhy gynnar, neu mae'r chwarae'n cael ei chwarae tu ôl chi,
A os na mae'n gael y bel na, mae'r Cymoedd yn mynd i sgori yn y cornel, felly mae amseriad hwnna yn arbennig. A mae'r Cymoedd wedi gael eu cyfleoedd eisiau canmol, falle amddiffyn Glantaf fyd, achos nhw'n pwyso yn adegau ola'r hanner cyntaf na. Ond nhw yna, rhaid rhoi clod i'r Cymoedd, maen nhw wedi ymladd yn dda iawn yn y gêm. Mae'r Daclyn yn un arbennig, rhaid ar y linell gais. Ond beth sydd wedi sefyll mas i fi yw gwaith y Glantaf yn ardal y Dacl. Maen nhw wedi gwrthrycio bron pob ryc. Ni'n gweld enghraifft yn un Wyatt yn cael ei daclo ar bwys y linell. Ond jyst gwyliwch gwaith Glantaf yn ardal y Dacl fan hyn. Yr ail gweithred na i wthio trwyddo yn troi'r bel drosto. Welwn ni 5, 6, 7 enghraifft o hwnna yn yr hanner gyntaf. A mae hwnna'n dod o Llawarch a'r tîm hyfforddi, achos mae hwnna'n eu pennau nhw yn amlwg. Ie, yn sicr, fi'n credu mae fe'n dod o yr cyflymdra yn y llinell amddiffynol a maen nhw'n dod lan mor gyflym. Maen nhw'n ennill y frwydr corfforol na, sy'n neud yn haws i targedu'r ryc na. Felly o na, yn sicr, mae'r feddylfryd na i ymosod y ryciau na, a mae'r Cymoedd yn gwely'n anodd iawn ar hyn o bryd. Ie, diddorol sut eiffi yn yr ail hanner. Ni wedi yn barod gweld i'ch chafbwyntiau adran A cyn i'r gêm gychwyn. Dyma i chi i'ch chafbwyntiau adran B. Y gêm yma yn cael ei chwarae ddoe. Dyffryn Aman yn curo Sir Benfro wedi gwneud y daith i'r gorllewin 24-5. Dyma fe Osian Herbert yn defnyddio ei bwer i blymio ar y cae. Pen y Bont yn trechu Castell Nedd Port Talbot 64-19. Theo Hutchinson wrth cefnogaeth gyda fe, ond roedd y llinell gais ar ei feddwl. Chwip o gais i'r unigolyn. Ysgol Uwchradd Casnewydd 31-8 yn erbyn Coleg Chris Aberonddi. 5 cais i 1 yn y diwedd. Noah Morgan yn cyfrannu at y cyfanswm yna. Coleg Gwent 26, Ysylafera 17. Ysylafera wedi mynd ar y blaen cyn bod Coleg Gwent yn taro nôl. Aled Evans, ysgolwr cyntaf, wedyn Kai Wardman yn dod nôl y mewnwr i dilio o dan y pist cyn bod Chester Creel yn ychwanegu'r gweddill. 26-17, felly y sgôr terfynol. Yn y sgôr na, a dyma sut mae pethau yn edrych yn tabl adran B. Ysgol Dyffryn Aman, a lleweithoch chi y prif hyfforddwr yw Shane Williams. Fydd e'n bles iawn i weld ei dîm ar frig y tabl. Casnewydd, Pen y Bont a Coleg Gwent i gyd. Yn y 4 ucha, mae'r ddau brif hyfforddwr eisoes wedi siarad gyda'i tîmau nawr yn ail ymuno â fi. Geraint i ddechrau, beth y prif neges? Just, chymod, ni wedi rhoi llawer emdrych mewn i'r hanner cyntaf na, chymod, elfennau tŵn gyda ni nawr hael hanner, jyst hongia mewn a cadw ymlaen gweithio'n galed. Ardal Dacl yn bwysig i ni, chymod, mae Glantaf fel ni'n gwybod nhw'n mynd i fod yn grymus iawn fyna, ond chymod, rhaid ni delio dy hynny ail hanner. Ni wedi sôn am y ceisiau llawer, ond Steff yn benodol yn sôn am y gwrthrycio. Di hwnna'n elfen o'r gêm sydd wedi brasio di? Ie, dwi'n meddwl, dechrau gêm, nathon ni gweld ond yn gêm ni yr ochr gwrthrycio na. So, ie, dwi'n gwybod bach mwy o hynna o'n ail hanner ag, ie, gobeithio cadw'r bel. A be yw diweddar ar Joey Williams, y capten? Ie, yn anffodus, mae bigwr wedi cael ei troi a mae'n siomedig i ddod bant, ond mae'n rygbi ar brydiau, ond mae'n chwarae'r allweddol i ni o'm siams awr i Sam i fynd yn ôl i bod yn chwarae'r dylanwadol ni heno. Diolch yn fawr, neu adael i chi ddychwelyd i'r ystlys, a mae'n amser i ni ail ymuno a'n tîmau sylwebu. There's English language commentary available with Steph Hughes and Dave Rogers, ond nôl ni yn y Gymraeg i Rhys-ap Williams, sy ar fi'n cael cwmni Ifan Phillips. Ie, dyma ni de, yr ail hanner ar Barc yr Arfe. Glantaf ar y blaen o 15-6 yn erbyn Coleg y Cymoedd. Lloyd Lucas yn ail ddechrau yn hir, sydd lawr ganol y ca. Faint o'r awel mae sydd ar ôl a faint o wahaniaeth mae'n mynd i wneud nawr o fyrdd tu cefen i'r Cymoedd. Lucas. Bel wedi mynd mlaen. Ie, do. Ie, nath e lithro, colli uchder a lawr a fe. Scrum bydd i'r Cymoedd. Cymoedd wedi bod o dan bwysau yn y scrum yn yr hanner cynta o bosib. Neswn ni weld yr ail chwarae yma. Ie. Caelan Edwards y gŵr o'r porth yn y ronda. Ystod ronda mae'n chwarae rygbi oedd ar Dacl.
Mae'n bwyd o'r sgrym yma, bydd Sam Price yr eilydd. Wedi colli captain Joey Williams. Sgrym gadarn, ond, yna law bach mewn yna o bosib. Gwaith da gan Gregory i gael hwnna'n ôl. Does dim dyfarnwr teledu. O falle bod y dyfarnwr cynorthwyol wedi gweld e. Hand in the scrum. Hand in the scrum, Colin. Ond ni'n meddwl bod wedi cael get away gyda hwnna. Ond llygad craff. Watchwch y law wyth ma nawr. Opa Daisy. Ar bynawn dysadwn ar y bryn bych ddim gallu neud hwnna. Ond dim ar Barc yr arfel mae'r camerau a llygad Barcid yn tîm dyfarnu ni. Rhys Jones yn y canol. Penderfynu mynd am bwyntiau. Mae Glantaf yn neud. Bydd hwn yn dipyn o swmpad, rhaid i fi weid. Can't use your hand, yeah? 6. Achos oedd y gwynt yn syth mewn i wynebu'r cymoedd a swbeth wedi newid. Lloyd Lucas yr cynnig yma, cynnig cynta am bwyntiau yn yr ail hanner. Wedi tynnu hwnna. Digon o bellter. Ond aflwyddiannus ar y gic na oedd Lloyd Lucas. 22. Behind the kicker, boys. Behind. Thanks, boys. Moyn gweld enghraifft o'r gwynt yma. Yn ail ddechrau gan Logan Jones yn cario yn eitha pell. Bailey Cutts yn torri unwaith yn ragor. Yn gyd yn bod ar y dacl yna. Yr eilydd o brop. Swe oedd hwnna, ond Glantaf yn ffindo bylchau nawr. Dwylo da hefyd. Adams yw hwn, y bas mas yn llydan os na hat-trick i Jones. Os ma fe. Wel, dwi ddim yn gallu stopi sgori ceisiau y gŵr yma. Joseph Jones, ysgoloriaeth gyda fe, gyda rygbi Caerdydd, a hyn o yn fyw i ni'n gweld pam. Mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell gais. Cais cyntaf, yr ail hanner, i'r gŵr yna unwaith yn ragor, Joseph Jones. Bach mwy da gen neud fyna o ran yn dechnegol i orffen y cais na. Ond y llinell amddiffynol yn sefyll yn weddol gryf fyna gan y cymoedd on yn anffodus yn gollwng y bêl. A wedyn, dwylo da gan y bachwr Tom Howe, jyst i roi'r bêl na'n gynnar i'r canolor. A wedyn, Joseph Jones. Oedd tipyn o waith da gen neud fyna yn y cornel. Oedd hi'n dyn. Oedd hi ddim yn rhwydd o bell ffordd. Ond mae hi'n neud yn wirthiol i dal y bêl na a gorffen y cais na. Mae hwnna hefyd yn dipyn o gic gan y maswr. Ond unwaith to, gweld o ongl gwahanol. Yn gwybod yn union le oedd yr yslys. Yn cadw i drod e lan. A gorffen y cais na. Dathlu mewn stael. Un ochr o'r teulu o'r gogledd, yr un arall o'r gorllewin lawr yn Bryn y Manda Ci. Os fi'n cofio'n rhaid, wedi wario Gastell Nedd. Mae Joseph Jones yn gwybod fel i sgori ceisiau. Gweld ochr arall o gefn ni'n gweld pa mor gyflym ma fe'n gorffen y cais o hanner ffordd gyda ryngypiad, ond tro ni rhyw 2 neu 3 metr dag pwer na. Just i aros ar ei drad a wneud digon wedyn i mynd dros y llinell cais na. Nawr, mae rhaid i'r cymoedd fod yn ofalus. Mae rhaid yn nhw ymateb fan hyn. Ysgollio hon agor reit lan. Wyatt. Aros ar ei drad, aros am gymorth. Cymorth yn cyrraedd, just mewn pryd. Leisian yn cicio. Nôl yna, mae Lloyd Lucas. Ifan, ti di bod lawr yna, odi'r awel mae wedi disgyn rhywfaint? Os yna wahaniaeth o beth oedd i cyn y gêm? I fod yn hollol onest, ti'n cael falle bod twtch yn wath os rhywbeth mae bach mwy o wynt na. Mae dal digon o wynt na, ond wnaethon ni clywed Llywarch yn sôn amdano cyn yn ystod hanner amser fyna, just pa mor bwysig yw neu siŵr bod nhw yn gael y gêm gico na yn iawn, a bod nhw'n, os mae unrhyw allanfa yn y 2 hugen, so nhw'n moyn wario gormod yn gwmws fel nath Lucas fyna, just yn gael y bêl a roi'r bêl nôl yn hanner y cymoedd.
Ond mae dal tipyn o wynt allan yna. Glantaf sy'n cael y bwnsiau I gyd nawr. Bale nôl i'w dwylo. Mason Daniels. Hall yn cario. Daniels. Lucas. Cuts. Joseph Jones. Bydd Bale ddim wedi dod I dwylo Harry Kinsey. Drwy gydol yr hanner. Dros yr yslis. A bach o gwmpo mas hefyd. Bailey Cuts mewn y... Dim lot yn digwydd ma' na. Fi'n credu oedd Bailey Cuts yn gwybod beth oedd e'n neud. Oedd y dacl yn uchel. A fi'n sgarmes a fe dath mewn ar hyrddiad olaf yna pawb dros yr yslis. Ie, falle oedd e'n eisiau ge, fel ti sôn, oedd e'n gwybod yn iawn beth oedd e'n neud, ond mae'n neis I weld digon o tân mas na gyda'r ddoi dîm. Y ddoi dîm dal yn ymladd amdani, sy'n cymoedd mas o hwn o bellffordd. Mae'n rhaid nhw'n neud siŵr nawr bod nhw just yn gael y sgiliau sylfaenol yn iawn, neud siŵr bod y sgrym yma, y safleoedd gosod yn aros yn gryf. Neud siŵr bod nhw'n gael y llanfa glân fan hyn. Bailey Cuts gynt o ysgol Rhydywain wrth gwrs, reit lan ar dop y cymoedd, nabod y boys yma'n dda. Y gican ni'n dda, oeddi hwnna mynd 50-22, odi mai! Nawr te, mae'r gwynt tu cefn I Logan Jones, am gic oedd hwnna. A dyma I chi gyfle gwirioneddol i'r cymoedd, a mae eisiau rhywbeth yn nhw. Mae eisiau sgôr, mae eisiau cais. O, na'r e'n gwmwys bod eisiau ar y cymoedd. A na bych chi moyn wrth eich maswr chi. Yn rhoi'r bel iddo, yn syth o'r sgrym, y sgrym yn ars yn sgwar. A wedyn y maswr yn gweud, na I y gweddill gallwch chi gael llinell yn rhyw 15 metr allan o'r llinell cais. Ond nawr symud mlaen i'r swydd nesa, llinell. Mae rhaid I fod yn lan. Y daliad yn lan. Jobyn cynta wedi wneud. Beth am yr hyrddiad? Logan Lloyd ar bel nôl yn I ddwylo fe. Os ewn nhw'n mlaen ar yr ongl na, ewn nhw'n bell. Sym lot o gyrff. No, mae fe'n torri'n rhydd. Ond fe'n cael ei droi na, mae'n neud yn wych I gael y bel nôl Logan Lloyd. Eilydd arall ar y ca. Cody Johnson man yn gwisgo I gen hefyd. Dyma I chi gyfle. Chi'n teimlo bod rhaid i'r cymoedd gymryd yn cael ei hyrddio nôl yn y dacl. Harding mae'n ar dacl. Ond maen nhw dal I ddod dadlwythio da. Gregory. Dwi'n 6-7 metr mas mae'r cymoedd nawr o'r llinell gais Glantaf. Best yn nhw gynnig. Mas yn y gored, cario yn dda, mae Tom Christopher yn neud. Torri'r dacl gyntaf yna. O, di hwnna ddim yn mlaen. Yn fwriadol. Yn y dacl penderfyniad yn dyfarnwr ni Rhys Jones. O, fi'n cael ei nabu mae'r cymoedd falle wedi colli tymor bach yw. Carwyr cryf sy'n gallu ennill y gwrthdrawiadau na tro ni Tom Christopher yn mynd dros y llinell fantes yn gryf. Ond dim ond fe ni wedi gweld falle yn mynd dros y llinell fantes na Mae'r llinell amddiffynol Glantaf wedi bod yn wirthiol. Mae'r ei sefyll mor gryf a mae'r cymoedd wedi gweld yn anodd iawn I fynd dros y llinell fantes na. Yn mynd am y sgarmes symudol a fi'n cofio llynau oedd sgarmes amddiffynol, sgarmes symudol amddiffynol Glantaf, yn gryf iawn gyda nhw a mae hwnna yn disgwyl fel bod yr un peth Lenny. Mae'r blaenwyr na yn gwybod yn union beth yw'r rôl nhw a mae'r sgrym na'n gryf hefyd. Sgrym yn troi. Rhaid bod yn ofalus wrth wneud hynny wrth gwrs. Rhaid I chi wthio mlaen yn syth. Nid ar draws, nid mewn ar y bachwr. A certainly dim cerdded y sgrym na rown i'r naill ochr a'r llall. Bachiad cyflym yn un ar y cymoedd. Cael ei nôl I fôn y sgrym a bant a hib yn un gweud. Ailosod y sgrym felly. Sam Price yn bwydo. Ar bel I Jones. Opsiynau, fe'n cario. Eisiau cymorth nawr gwrthrycio da gan Palmer. A mae Glantaf wedi dwyni. Dyma nhw'n dod unwaith yn rhagor. Kinsey ar bel yn ei ddwylo. Torri'r dacl gynta. O, dde moyn cicio. Dim cweit yn gallu ryddhau y dwylo ar drod. Daniels. Mae'r alaw mas. Mae'r afantes. O bosib yn y garden felen hefyd. Ond mae Glantaf yn moyn fwy. Lucas. Mlaen mae wedi mynd o nôl dewn I oedd y bas na
o Will Adams just tu ôl I Tom Howe. No, he's first man. He plays the O, ball. na chi gyfle gan Glantaf. Ceri'r esgellwr fyna, dwi ddim wedi cael lot o... Ie, oedd Harry Kinsey, oedd e moyn cico'r bêl, oedd e'n gwybod bod yna waglen, oedd e just ffili quite ryddhau I ddwylo. A mae hwn yn falle'n crynoi gêm Cymoedd lan a crynoi gêm Glantaf lan. Mae'r llinau, mae'r gwaith amddiffynol gan Glantaf yn ysgarmau symudol na wedi creu lot o broblemau i'r Cymoedd. Mae wedi creu lot o cyfleoedd I Glantaf yn amddiffynol ac yn ymysodol. Ond falle mae rhoi drod i'r bêl oedd yr penderfyniad cywir fyna i'r esgellwr, ond jyst yn dal sownd iddi digon o pwyll a wedyn Cymoedd yn ennill kick-off bo hwnna. A nawr mae cyfle gan y blaenwyr fan hyn just I ennill y bêl ma'n lan. Mae'n rhaid bach o draffic yn y llinell. Cymoedd yn... Lain yn lan a mantes hefyd Gabe Williams ar Darllediad. Tom Howe nawr ar bêl nôl yn ei ddwylo. Yr hyrddiad yn dod o Glantaf, maen nhw'n edrych am gais pwynt bonus. Mae hwn yn edrych yn hyrddiad pwerus iawn. Elgan Williams dwi'n meddwl nawr sy'n ar bêl o diwe. O di ma fe. Unwaith mae wedi stopio, gallen nhw fynd eto. Ond maen nhw'n penderfynu chwarae, beth yn nhw'n neud tu ôl. Kick-off, Mantes yn cael ei chwarae. Bydd Rhys Jones yn dyfarnwr am gael gair gyda'r Cymoedd. Mae tipyn o gydbwysau gan Glantaf ar un o bryd. Mae'r blaenwyr na'n gallu'r gael ysgarmau symudol na I fynd yn gryf. Maen nhw'n bwerus mewn ar ddoi ochr y bêl yn amddiffynol, ond hefyd tro hyn yn gweld nhw yn adeiladu'r ysgarmau symudol na'n gryf. Early charge in the line-out, Early in the line-out. Yn gorfodi'r Cymoedd falle treol mynd yn gynnar I atal y ysgarmau symudol na, achos pan mae'r momentum na yn dechrau mynd, mae'n anodd iawn I atal. A ni'n gweld fan hyn, just yn rhywyddus. Just rhywyddus. Just goffod amserig e bach yn well. Wait for the landing, Ci'n treol, falle bwrw sgarmau symudol na, rhyw modfeddi cyn bod yn neidiwr yn twtio'r llawr, ond tro ni just bach yn rhy amlwg i'r dyfarnwr. Wel, Glantaf yn penderfynu mynd ymlaen fer. Ond yr un yr opsiwn yr hyrddiad mae Howe ar bêl nôl yn ei ddwylo fe. Trial dod trwyddo mae Gregory. Fi'n credu bod e wedi llwyddo cael ei ddwylo ar y bêl ond diwe. Tynnu di lawr neu just mynd i'r llawr nath o'na. Mae Gregory wedi neud yn wych. Sgrym y Cymoedd. A falle na'r broblem pam chi yn mynd I blaen y llinell. Pam chi'n treol gael ysgarmau symudol na I fynd. Yn amddiffynol, mae lot o dimoedd yn treol roi y blaen I chi. So chi lle dod trwy'r ochr, falle trwy'r canol, trwy'r sim gefen na, a na'n gwmwys be nath y blaen asgellwr Gregory yn gael ei fraich mewn a creu bach o smwg na chwy, a mae'n anodd iawn falle gael y gorechefiaeth na yn blaen y llinell yn gael ysgarmau symudol na I fynd. Fi'n credu oedd eitha sneaking tynnu di lawr hefyd. Ie, falle bod chi... A mae fe'n dangos falle eiddfedrwydd hefyd mynd lawr mynd hyn, cael bach o driniaeth just cyn y sgrym I fan. Just tynnu'r sting mas o Glantaf tan bach. Ie, achos mae sgrym Glantaf wedi edrych yn eitha cryf yn yr ail hanner yma. Maen nhw'n dieddol aros yn sgwar, maen nhw yn dod ben a mynd mlaen ai. Felly, just falle, just yn gael I anal bach nôl i'r blaenwyr, achos mae'r blaenwyr goffod gael 2 set mowr fyna o amddiffyn ysgarmau symudol, ond maen nhw wedi gwneud yn wych yn y cyfnod hynny. Just I atal Glantaf I mynd dros y llinell cais na, maen nhw'n gwneud digon I ennill y bêl ma'n ôl, ond mae'r sgrym o dan tymau bach o bwysau, ond fi'n siŵr nawr byd nhw moyn yr un beth ar tro cyn pan maen nhw'n y safle ma nôl i'r maswr, a'r maswr yn cael 50-22. Ond eff y job I gael I lawr mor bell â ni dwi'n meddwl. Cofiwch yn yr oedran yma, dan ddeunaw, dim ond metr a hanner chi'n gallu gwthio. Mae'n bwysig I gael y bachiad cyntaf na a'r drod dde, neu unrhyw drod ar y bêl, na beth sy'n eisiau. Codi o'r bôn, o dan bwysau, mae Desi yn neud. Mae'r Cymoedd o dan bwysau. Eto'n penderfynu cario, trial creu bach o ongl I gicio. Sam Price o bosib bydd yn gorfod wneud hynny. Na, mae tro'r chwyth gan Wyatt. Ond yma Kinsey. Agor I lan I Joseph Jones. Pa'r y paso Joseph. Just cer amdani. Ar y tu fas. Torri tackle gynta. Ar bêl hyfryd nôl ar y tu fewn. Cais gwych. Joseph Jones
yn creu y tro yma, yn creu i'w faswr Lloyd Lucas. Cais pwynt bonus yw hwnna i Glantaf, ac yn haeddiannol maen nhw o 27 i 6 ar y blaen. Lloyd Lucas gyda'r llinell cynorthwyol gwych na. Falle yn tybio bod Joseph Jones yn mynd i mynd ar y tu allan a gael y gwagle na. Cofe to, unwaith to, un yn erbyn un gyda'r fraich na. A wedyn, just tro ni'n gweld a'r gweledigaeth gyda ei roi y bas na. A mae Joseph Jones yn disgwyl fel chwaraewr eitha cyflawn ar hyn o bryd. Trosiad yn un da, trosi cais ei hun wrth i ni weld Jones unwaith yn rhagor. Mae'r cyflymdra ganddo, mae'r gweledigaeth ganddo fe. Se fe wedi bod yn fi, cofio, bydde ni ddim wedi paso. Bydde ti wedi cael ei daclo cyn i chad. Bydde ti ddim wedi cyrraedd na. Ond na, Joseph Jones na, mae just y bas na mynd nôl ar y tu mewn. Wedd e'n mynd un ffordd, oedd e'n mynd tuag at yr Yslys a roi'r bas na nôl tu fewn i'w gapten Lloyd Lucas. Mae hwnna'n sgil yn un anodd yn wedig y redeg ar y cyflymdra na. Felly mae hwnna'n dipyn o sgil a dipyn o gais i Glantaf. Glantaf di llwyddo dal yr ail ddechrau. Lucas trwy'r chwyth oedd hwnna. Wyatt o Dani. Trwy'r chwyth yw hwnna hefyd. Reit lawr y tramline, cic dda iawn. Dwi ddim wedi galw marc. Cic fan yna. Yn ennill digon o dir myna hefyd, Lloyd Lucas. Yn y safleoedd holl bwysig, 9, 10, bachwr, 8wr ar yr asgell na. Mae Glantaf walledi edrych tymach fwy o eiddfed na mae'r cymoedd wedi yn barod am y tymor yma o bosib. Byddwn ni'n cytuno, fi'n credu gyda'r chwaraewyr sydd wedi sefyll mas i'r cymoedd. Mae da chi Lloyd Lucas, ar rif 10 yn amlwg. Mae da chi Tom Howe, y bachwr, a hefyd mae'r canolor Bailey Cutts i creu dipyn o draffaeth i amddiffyn y cymoedd. Felly, fi'n credu mae'r aeddfedrwydd na ar sgiliau. Mae tipyn o mae gêm cyflawn Glantaf yn disgwyl yn eitha da ar hyn o bryd. Mae'r sgrym na hefyd yn disgwyl yn gryf, felly maen nhw'n disgwyl y tîm wyddo cyflawn ar hyn o bryd. Rownd 1 o'r bencampwriaeth yw Adran. Ysgolion o Coleg y Cymru. Dyma un ardal o'r gêm a Glantaf wedi bod yn wych. Gwrthrycio. Mae wedi dwy'n y bel na unwaith yn rhagor. Lot o le mas yn Llydan. Lucas, pas hir. Adams ar ail bas. A'r bel yn cyrraedd y gŵr peryg. Joseph Jones. Cic drod dde. Dros yr Yslys. Wel, dyle fe ddysgu. Paid a cico, paid a paso. Just read. Felly dawn ar tro gynta ni wedi gweld yn ei camgymeriad rhywun. Felly yw gêm gico sydd eisiau fe i gael bach o ymarfer arno. Ond na, just tro ni'n gael y bel. Falle ddim quite gwmynt y le gyda ge. Ond pob clod unwaith to i blaenwyr a olwyr agored Glantaf, ryc ar yr Yslys, a maen nhw'n targedu hwnna, taflu chwaraewyr mewn a gorfodi chwaraewyr y cymoedd i do mewn i tra gofalu ar y ryc na, ond yn colli'r bel a wedyn yn sgwaru'r bel mas. Felly, pob clod i Glantaf, maen nhw'n disgwyl yn tîm wych. Reit, lawr ni yn sydyn. Lauren, pwy sy'n cadw cwmni ti? Rhys braf iawn dweud bod Clo Cadydd a Chymru'n cadw cwmni fi Teddy Williams yn gwylio ei frawd Gabe Williams hefyd yn ti di chwarae i Lantaf. Mae fe nawr yn chwarae i Lantaf. Neis bod ma? Ydy ma fe. Noswaith neis ac neis gweld Glantaf yn chwarae'n eitha dda, twli'r pêl o gwmpas. Fi'n cofio cyfweld y ti pan wyt ti'n chwarae'r ysgol. Teimlo fel sbel yn ôl nawr, Teddy, ydw e? Ydy ma fe. Fi'n credu oedd Glantaf erbyn y cymoedd oedd hwnna hefyd, ond neis dod nôl i wylio nhw. A ti nôl yn ffit erbyn hyn, yn chwarae gydydd nos fori, gêm gartre, croesawu zebra, mae rai bod ti methu aros, Teddy, fod nôl mas na. Wy'n edrych ymlaen bod nôl allan, gêm gyntaf i ni, ac eitha bwysig i ni gael off i good start i'r tymor, ond felly jyst yn edrych ymlaen. Pob lwc, diolch am dy gwmni. Teddy Williams, nôl yn yr ail reng i Gaerdydd, Gabe i frawd, nôl yn yr ail reng i Glantaf.
A nhw sydd wedi dominyddu y gêm yma, bod nhw'n mynd sian ôl ar hyn o bryd. A sgrym i'r Cymoedd byddi. Wel, be gall y Cymoedd gael o'r gêm yma faint sydd ar y cloc? 16 o funudau i fan o'r sgobaith gan y Cymoedd i gael rhywbeth mas o hon, pwynt bonus. Os 4 cais ydyn nhw, nhw'n gallu dyn ôl o fewn 7, neu ydw i yn rhobi nhw arnyn nhw? Dwi'n ofyn i just o ran edrych ar amddiffyn Glantaf. Maen nhw wedi bod mor bwerus, maen nhw wedi bod mor gyffyrddus yn amddiffyn. A fi'n credu di'n anodd iawn i'r Cymoedd i fynd dros y llinell fantes na, mynd trwy digon o gymalau i gallu'r creu rhywbeth. A unwaith y llinell amddiffynol na'n dod lan yn gryf, ond i geri'r canolor yn ei rong wyrthiol, fyna jyst i fynd dros y llinell fantes. Leision oedd ar hyrfiad yna i'r Cymoedd. Ond am unwaith mae Glantaf yn cael ei cosbi yn ardal y dacla. Dwi'n meddwl oedd i Logan Jones wedi gadael. Oedd e'n cael triniaeth. A beth i'n gallu gweld, mae Rhys Wyatt wedi camu lan i safle'r maswr. Fe'n methu'r yslis bellan. Blue, stop! Rhys Jones yn dyfarnwr. Mae yna reol newydd, neu hen reol wedi dyn ôl, wrth gwrs, os na gic. Mae rhaid i chi fynd sian ôl, y dacl yn uchel. Na. Mason Daniels ddim yn cael ei gosbi mas o'r Glantaf. Glantaf yn taflu dynion mewn i'r rycna. Os yw'n taflu gymaint o bobl mewn i ardal y dacl, de ti'n meddwl bod ambell i gap mas yn rhywle hefyd? Fi'n credu na fe maen nhw'n taflu yn wedi gyda'r rycia sy'n yn llydan. Maen nhw'n taflu 2 neu 3 mewn a treol yr afu'r bel lawr, gyrfodi Cymoedd i dod mewn â chwaraewyr i edrych ar ôl y rycna. A wedyn mae'r cyflymdra yn y llinell amddiffynol na yn dod lan môr gloi. A mae hwnna'n atal wedyn y Cymoedd i fynd tu allan i gefen y llinell blaen na. Felly mae nhw'n gwely'n anodd iawn i fynd ar y tu allan o Glantaf ar hyn o bryd. Os ydyn nhw'n cael ei fynd tu fas i nhw, beth am fynd syth trwyddo nhw. Fe wneud i o perfformiad y gŵr yma, Logan Lloyd. Oedd e'n amlwg iawn ar hanner cynta ifan. Yn sicr, mae'r un poer ar ei frawdau. Y ffordd mae'n gael ei ddwylo ar y bel. Mae'n fywiog iawn, fel nes i sôn ar hanner cynta na. A na chi dafliad gan y bachwr i gwt y llinell. A mae hwnna'n lle perffaith i ennill y bel pam chi moyn ysgarmes ymudol na. Y blaenwyr Glantaf i gyd o'i blaen ysgarmes ymudol. Felly mae'n gweld yn anodd iawn i ddod nôl rownd i dod, neu siw bod nhw'n dod nôl sgwar mewn i'r ysgarmes. Ond mae'r propen tyn di wneud yn wych. Just yn gollwng y bel. So'i siŵr fel da Sean Hill trwyddo. Wedyn ei rhywbeth yn anghyfreithlon. Mae wedi dal gafel ar y bel. Leision yn mynd â'n sydran. Paul o dwen i lorio o di. Rhyw 2 metr yn bryn nawr mae'r Cymoedd. Os ydyn nhw moyn rhywbeth mas o hon, mae rhaid i nhw gymryd y cyfle yma. Dyna Logan Lloyd unwaith yn rhagor. Mes, unrhyw un sy'n chwarae mewnwr, unrhyw un sy'n cyrraedd y safle yna i'r Cymoedd hyn, ond maen nhw wedi bod o dan bwysau. Y Glantaf wedi cael ei cosbi rhyw 2 bedair gwaith ar y bowns nawr. Mae rhaid i nhw fod yn ofalus. Neu fi'n siŵr bydd yn dyfarnwr ni yn siarad gyda nhw. Wel, does dim pwynt gwastraffu amser. Mynd â hi, Tane Jones. Oedd yn mynd i, ond mae'n gadael i Dylan Barrett. Barrett! O dywed fyr. You held him in. Dwi'n meddwl bod o'n i'n meddwl bod e wedi ymestyn yn twrio. Mae Tane Jones i mewn nawr fel mewnwr na. Ar afu'r bel mae Glantaf wedi llwyddo wneud wrth i Gregor i fynd amdani. Cymorth just about yn cyrraedd mewn pryd. Daisy! O di wedi tirio! Nari wedi cael ei ddal lan. Wythwr yn erbyn wythwr, oedd hwnna Tom Cadman ar gwaith i ddal e lan. Ail ddechrau o'r llinell gais byn nhw'n neud. Dyw Glantaf ddim am ildio. Os mae Cymoedd moyn rhywun ar y bel mor agos yna i'r llinell gais. Co'n gwmwys pwy chi moyn ar y bel. Desi, mae wedi cario'n gryf yn ystod y gêm falle i tîm sydd wedi bod ar y drod ôl trwy gydol y gêm, ond mae fe wedi cario'n gryf iawn. Ond unwaith o sawl gwaith ni sôn am amddiffyn Glantaf yn sefyll mor gryf, yn rhoi 100% mewn i bopeth. Dim ond rhyw 15 munud ar ôl, a maen nhw dal yn ffeito am pob modfedd. Wyatt, dadlwytho yn dda. Elyddion i gyd mlaen nawr. Sean i mlaen.
Devon Sioni. Mae Jack Cody, 22 a 23 i'r Cymoedd Gwagau. Y fainc maen nhw am wneud. Desi yng nghanol cadro yma. A bel na wystod yn rhy araf i'r Cymoedd yn anffodus iddyn nhw. Leisian, taflu dymu, bwlch bach yn agor. Cyflym draw'r bel eto yn broblem. Barrett, Dylan Barrett. Mae frawd, Rhys Barrett yn chwarae i Gaerdydd yn yr ail gêm heno yn erbyn Glenebwy. Gêm na i ddechrau am hanner awr wedi 7. Raglen y fyw am gwarter wedi 7. Cymoedd dal i drial, dal i chwarae rygbi. Ni'n mynd i atgoffo Ifan Phillips, bod e'n goffo dewis seren y gêm. Bylchiad hyfryd, ochr gamni'n hyfryd. Mae'r asgellwr yn mynd. Pinoteci, Jack Pinoteci, dwi ddim wedi cael y bel. Un cyfle wedi cael, a mae wedi cymryd e. Cais unigol gwych i'r gŵr yna, ac i Coleg y Cymoedd. O, na beth oedd eisiau ar y Cymoedd, rhyw fflach o unigolyn yn edrych ar y bel, ar y tu fewn, yn dod off i asgell e, heb gael y bel o gwbl yn ystod y hanner cynta na, yn ystod y gêm a, ond just yn gorchamu a off y drod dde na, a gadael y cefnwr y tu ôl iddo. Mae hwnna'n cais wych unigol gan yr asgellwr. Mae'r trosiad yn un da hefyd i Johan Leisian, y canolwr nath gymryd hi. 29 i 13 wrth ni weld yr ail chwarae o trosiad. Dim gwastraffu eiliad oedd e am wneud wrth gwrs. Mae'n gret i weld hwnna'r asgellwr yn dod o'i asgell e, achos maen nhw wedi bod ar y drod ôl. Maen nhw heb ennill y gwrthdawiadau yna, a mae digon rwydd wedyn fel asgellwr jyst i dal yr yslys na a ddim cymryd falle unrhyw cyfrifoldebau o unrhyw beth, ond mae fe wedi dod off yr asgell a mae'r gael ei gobrwyo achos ni. Mae lyddio yn digwydd hefyd i Glantaf. Dwi'n meddwl bod Llew Gwyn ar y cae. Yn gwisgo 16. A Tom Howe ar lawr tu ôl y pist. I gos dwi'n meddwl yw'r broblem. Wel, cais, trosgais arall i'r Cymoedd, a bydde hon yn rhyw 9-8 munud diddorol iawn. Agos nôl yn rown 6 o'r gystadleuaeth yma tymodwaith a dath y Cymoedd. 36 i 33 nath i orffen i Glantaf. Gol adlam hwyr i Lloyd Lucas ath a hi. Ond i'r Cymoedd yn ffindo bach o stêm. Wyatt. Cadw hwnna'n fyw. Cuts o dan i ni. Bailey Cuts. Fe di bod yn amlwg hefyd. Peter Teki bron a dale. Ond Cuts. Fe'n llwyddo cael ei drod dde iddi. Y dacl yr un pryd. Dwi ddim dros yr ystlys. Y mae nawr. Wedi gweithio mas yn arbennig o dda i Glantaf. Cuts dyn, wych hwnna. Just yn dangos falle. Pen bach digon. Tipyn o ben fyna. Just i cadw i mynedd. Oedd yr ymddiffyn dod lan. Oedd wedi dod mas o'r dacl gynta na. Just roi cic bach bwt mewn. Just yn y cryfder i dod allan o'r dacl cynta na. Aros ar ei drade. Y bel yn y llaw iawn. A mae hwnna'n dipyn o sgil i gadw'r bel na yn ca chwarae. A wedyn i gyd chwaraewyr yn gwthio'r cefnwr allan i ennill y llinell. Tom Howe yn gadael, cael bach o help hefyd. Anna fyw goes dde, dwi'n meddwl. Fydd Glantaf ddim am weld hynny. Gabe Williams yw hwnna, fi'n meddwl hefyd, efo'n cael bach o driniaeth. Ie. We can't see everything, okay? And the wind stand up. Mae pawb yn, wel, ware ar y cae yma, wrth gwrs, Bailey Cuts. Cabs yw hwnna, fydden ni'n meddwl. Achilles, pawb yn holliach i fynd. Ifan Phillips, fel nes i weid, ti'n dewis yn y gêm. Pwysio fewn golwg na ti ar hyn o bryd. Fi'n credu mae sawl un o ran. Chi'n edrych ar Glantaf. Yn amlwg mae da chi y dyn sydd wedi sgoro 2 cais yn barod yn y gêm yma. Gael y hat-trick. A creu un Joseph Jones, ond mae da chi hefyd y capten Lloyd Lucas. Fi'n credu mae Tom Howe hefyd wedi bod yn amlwg iawn, yn amddiffynol. A hefyd fi'n credu mae'r clolwr Bailey Cuts wedi bod yn amlwg iawn yn cario'r bel. Felly mae sawl un o Glantaf yn sefyll mas. Wel, hyrddiad arall gan y pac yw i. Na i ofyn i ti gyhoeddi pwy a beth yma.
Ni troi'r bêl drwsto, sgrym yw i dwi'n meddwl, dim kick-os. Bach o gwmpo mas i fynd. Sa'i mae siwt gael Clocker ar y cae. Jack Passel oedd hwnna ar y llawr, sa'i mae siwt sy'n mynd i gael ei gosbi. Oedd y dyfarnwr ochr arall ar y cadwch gibolwg ar rhif 17 ar y llawr yn wario'r bêl. Mae'r bêl fyna, a mae'n roi'r bêl nôl. Sa'n credu taw fe oedd gyda'r bêl yn bwrw'r llawr, ond chi'n creu bach o lwc eich hunain ambell waith, a mae'r dyfarnwr yn mynd gyda ge. Give me a good scrum. Sgrym yw i Glantaf de. 4 cais i nhw, 3 i Joseph Jones, os 5 i y dîm ma o'r brif ddinas. Find space outside, okay? Not under his head. 6 munud a hanner sy'n ar ôl dyn ni ar Barc ar arfe. Glantaf 29, Cymoedd 13. Pwynt bonus yn y bag i Glantaf. Y fuddigoliaeth. Fi'n mynd i weid yn saff erbyn nawr. Mae lot yn gallu digwydd mewn rhyw 6 munud. Troi hwnna, mae'r Cymoedd wedi cael ei cosbi am wneud. Ond ni'n syni dim se Glantaf ddim yn dod i hwnna yn y cornel. A cyfle dyn ni fan falle i ni gyhoeddi pwy yw seren y gêm. Dwi wedi sôn am cwpl gyda Glantaf yn barod. Mae da chi Bailey Cuts sy'n cael ei yn y canol, wedi bod yn gryf iawn yn cario'r bêl. Mae wedi bod yn dwyllodrus iawn yn gael o ca. Mae Lucas Jones hefyd yn cael ei bod arwain y chwarae yn dda fel capten. Mae wedi cael cais hefyd, ond mae wedi cico yn dda. Yn y blaenwyr mae da chi Tom Howe sydd wedi bod yn cario'n gryf a yn amddiffynol. Mae wedi bod yn wych hefyd yn arwain hwnna. Ond i fi, y seren y gêm yn mynd i'r dyn ar yr asgell gyda rhif 11 ar ei gefen Joseph Jones. Mae wedi sgoro sawl cais, mae wedi sgoro 2 cais a mae wedi creu tipyn. A i fi seren y gêm heddi yw Joseph Jones. Wel, mae yna gyfle am gais arall cael ei ddodi ar y llawr llew gwyn. Fe'n llwyddo cael y bêl yn ôl. Odi Glantaf yn gallu gweithio'r bêl yn llydan neu os dim eisiau nhw'n wneud. Pwy sy'n codi ola? Dwi'n meddwl taw Owain Hall sy'n wneud y blaen asgellwr gweithgar iawn o Glantaf i glwbau Llandaf yn croesi am 5 cais i Glantaf. Mae'r gêm yn saff. Ni wedi sôn gyda fe mor dwyllodrus a fain o ceisiau pert. Mae'r olwyr Glantaf wedi sgoro, mae wedi sgoro ceisiau pert, ond mae hwn yn sicr un i'r blaenwyr. Ysgarm ennill y llinell, ennill y kick-os mewn gynta o'r sgrym, a wedyn ysgarmau symudol yn gryf, a wedyn roi'r bêl yn syth i Owain Hall, sydd yn cario yn bwerus dros y llinell fantes na, a wedyn dros y llinell gais am y cais cynta y gêm i fe, a mae fe wedi bod yn amlwg iawn gyda'r bêl yn ei ddwylo yn cario'n gryf iawn. A mae fe'n hollol heddiannol gyda'r cais. Lloyd Lucas wedi reoli yn dda iawn i Glantaf heno. Ond yn gallu coroni'r cais yna i Owain Hall gyda'r trosiad. Bron yn cymryd y funed gyfan. Gwasgu honna mewn. 36 o bwyntiau i Glantaf felly yn erbyn 13 Coleg y Cymoedd. Yr ail ddechrau. Ddim ymlaen, dwi ddim yn meddwl. Mae wedi dod i ddwylo. Sioni. Cario nawr. Mae Parcel yn neud. Pawb yn cael gêm bellach, bob eilydd ar y cae. Nawr te, bwlch yn agor i Tein Jones. Ail gais. Wel, se hwnna wedi digwydd rhyw 9 munud yn ôl. Falle byddai'r gêm yn edrych yn wahanol. Ond ail gais i Coleg y Cymoedd, hwnna'n dod i'r asgellwr sy'n bellach yn fewnwr Tein Jones. Cais, bydd Glantaf yn grac iawn gyda un am yna, sgoro cais, a ddim yn dal yr ail dechrau yna, ond i di sôn fa mor dda, mae'r llinell amddiffynol na di bod, ond tro hyn, just yn cysgu wrth ochr y ryc, yn ceri y rif, yr eilydd gyda rif
20 ar Crocker just. Crocker oedd e. Ie, le wedi cadw llygad ar y mewnwr. Ond yr asgellwr, pob clod i'r asgellwr Tane Jones yn gweld y gwagle a neud digon i mynd dros am y cais. Trosiad yn un llwyddiannus hefyd i Johan Leisien. Chi'n mwyn fi mynd lawr yn y beth? Neu beth yw'r ban? Glantaf 36 de, y Cymoedd 20 yw i. Lloyd Lucas. Uchel mo hwnna mynd. O dan i di. Sioni yn y penwys. Dyna'r gwrthrycio arbennig yna gan Glantaf. Pêl Glantaf yw i yn mynd i fôn. Yr eilydd blaen. Hannigan. Yn yr ildio un. Bydd y gŵr yna yn wneud yn iawn. Am y camgymeriad bach nath e, Crocker. Cadman yn cael ei lorio. Hall yn cario nawr unwaith yn ragor. Fe'n edrych am gais ond yn grif dros y bêl. A Penglin ar llawr o bosib. Lucas ar bêl yna. Stiff. Y gŵr o bont y clun. Regan Gerin yn cario nawr i Glantaf. Yn gwybod fod y gêm yma'n saff. Ni mewn i'r funed ola. Mae bêl wedi mynd mlaen o'r dwylo. Joseph Jones yn neud camgymeriad. A bydd y Cymoedd falle nawr yn edrych i chwarae agor i lan. Os ewn nhw'n sydyn yr ochr yma. Dymu fych dda. Gan Piantecki unwaith yn ragor. Fe di edrych yn siarp. Y ddoi asgellwr ar y chwith di edrych yn hynod o siarp heno. Mantes droso i'r Cymoedd. Sgrym bydden nhw wedi cael Johan Desi hefyd. Mae fe wedi cael gêm dda iawn i'r Cymoedd. Tackle braidd yn uchel. Cymryd un sydyn. Yma Tane Jones yn neud. Di wedi mynd mlaen. Odi. Ond ni'n mynd i weid na. Os na amser dyn ni. Yr ateb yw nac oes. 70 muned cofiwch yw hyd y gemau yma. Ni wedi cael gêm fyw agoriadol wych ar Barc yr Arfe. Cystadleuol mae wedi bod, ond Glantaf just yn chwarae y rygbi gorau. Llai o gamgymeriadau wedi delio gyda'r sefyllfa o fod o flaen y camerau yn y gêm agoriadol yma o y bencampwriaeth Ysgolion a Cholegau Cymru. Y gŵr yna, Joseph Jones, yn cael ei ddewis fel seren y gêm gan Ifan Phillips wrth yn ochr i hat-trick iddo fe. Mae pawb yn gwenu, mae'r tîmoedd yma nabod i gilydd yn dda. Lot yn nhw'n glwm gyda rygbi Caerdydd. Ond heno yn y frwydr o fewn y rhanbarth, Glantaf atha hi yn erbyn y Cymoedd o 36 i 20. Dyma ni te, cadarnhad felly o'r canlyniadau dros y penwythnos. Llaid eich ydych chi bod y ddau dîm o'r brif ddinas wedi ennill. Glantaf a Ysgol Uwchradd Eglwys Newydd, y ddau yn drech. Pencampwyr Llynedd, Coleg Llanymdyfri hefyd yn curo Coleg Caerdydd ar Fro. A'r ymwelwyr, Coleg Sir Gar, oedd yn fuddugol yn gwyr. Yna sut mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. A mae'n dyn iawn ar frig y tabl. Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd, Coleg Sir Gar, Glantaf a Llanymdyfri i gyd yn y 4 ucha. Ac yn ymuno fi'n syth ar y chwiban ola. Mae'r prif hyfforddwr Llewarch ap Myrddin. Llongyfarchiadau i ddechrau. Y cyfuniad perffaith falle rhwng uchelgais yn ymosodol a chi'n yr un mor benderfynol yn amddiffynol heddi? Ie, dwi'n meddwl, mae pob mor lle Glantaf yn licio llychu'r bel o gwmpas, ond ni'n trio newid, ni wedi gobeithio newid lle ni fo bach o galon yn galad yn amddiffyn. So, yn falch yna, elfenna da, digon ni lot o weithio nhw.
Ond mae'ch cryfder chi yn amddiffynol yn rhoi'r gallu chi wrth ymosod, a Joseph Jones wedi cymryd mantes o hynny hyn, ond ni'n mynd i weld i hat-trick yn awr. Do, nath ochr y teg, nath orffen dda, mae Joseph yn berig, mae'n berig bwyd, rili pan mae'n cael y bel mewn gwacle yna. Ond cyfleoedd yn dod gyn yr amddiffyn, so ni'n sôn lot bod yn lot o geisio amddiffyn bod nhw'n edrych yr razzle-dazzle, llychu pel o gwmpas, a mae lot yn dod o'r gwaith calad yna. Mae'r pac ag y gut yna yn y blaen yn neud. A falle, mae'r tri cais yn dangos y sgiliau gwahanol, trad a y cais cynta, gweledigaeth fan hyn, a wedyn dwylo da gyda'r trydydd. Ynddi, na, mae potensial. Mae Joseph wedi chwarae o Caerdydd yn barod yn cyndymor efo nhw. So mae potensial wedi cael ymarfer efo Caerdydd dros yr ha. So gobeithio eitho cicio ymlaen. Ond lot o elfennau i gêm mae'n gwybod i weithio arno fo. Ond o ran finish, o ran gorffen ceisio ffordd, mae'n gorffen y dda ochr y teg. Chi'n disgwyl fel tîm weddol cyflawn ar hyn o bryd, os unrhyw beth da chi falle i weithio ar ôl yma? Lot. Oes, na, ni'n meddwl, mae'n dweud, to fe mai, mae criw iau'n dod fyny, maen nhw'n dod i arfer gyda'r dwysedd, mae'n lot fwy corfforol na unrhyw beth arall maen nhw wedi chwarae. So just rheoli moments fel ar rili, a just cadw'r, cael yr moments cywir na, fel bod ni'n gallu adeiladu momentum a rhoi cyfleoedd yn unan. So, na, lot i weithio arno fo, ond lot gwell ail hanner o'n i'n meddwl. A Joseph Jones hefyd i chwarae ran yng nghais eich capten Lloyd Lucas, na trydydd y gêm i chi heno? Do, ni'n meddwl Lloyd i chwarae dda ochr teg iddo fo. Eto, mae wedi chwarae, mae'n blin 11 ar y safon yma. Mae'n dangos, so, na, stwff fel un, da ni'n hoffi gweld a eisiau setio fyny, rili, lle bod ni'n gallu gwrth ymosod ag, sgor y ceisiau. Ceisiau da, gobeithio. Dewis weddol amlwg i ti, sy'n yn y gêm i fan? Fi'n credu oedd sawl un gyda Glantaf wedi sefyll mas, bod ni'n meddwl bod y maswr y capten di rheoli'r chwarae yn wych, oedd wedi cico yn lan wedi yn yr ail hanner gyda'r gwynt yn erbyn nhw, a nhw'n sylwi fo mor galed oedd hwnna gyda achos wedi Cymoedd di strwglan eitha tipyn gyda fe, so oedd e'n un with cuts yn canol ca, a fi'n credu hefyd Tom Howe, gobeithio bod ddim wedi cael anef rhy cas yn dod off y ca, ond o'n i'n meddwl eitha handi fyd, felly wedi sawl un, ond i fi, chi ffili sgoro tair cais, creu un, a ddim gael sir yn y gêm. So eich diolch am dy gwmni, bob lwc yn weddill y tymor, dyna ni. A mae'r ddau gŵr ni newydd siarad amdano, yn cael cwmni Steph Hughes. Fi'n cael cwmni'r ddau gŵr, ni wedi bod yn gwylio highlights reel nhw dros y munud diwetha. Joseph, ti gynta, hat-trick, buddigoliaeth, ti fod nhw'n bles? Dwi'n rili bles. Mae'n bod yn pre-season galed i'r boys, a dwi'n gweithio'n rili galed, a dangos allan fyna. Dwi'n chwarae gêm ni a dod i ffwrdd efo win neis. Gret, a yn amlwg i ti yn cael y dwylo ar y bel eitha lot yn rhywbeth ti'n edrych i gadw wneud? Dwi'n lyfio cael y bel, so mwy hynna. Ond dwi'n mynd gallu sgorio trais heb pobl tu fewn yn pasio bel, so mae team tries yn rili, so Gret, da iawn. Lloyd, ti'n sgorio cais bach fyd a reoli'r gêm. Joyous di hwnna? Joyous yn fawr iawn. Ti'n gwybod fel paratoi'n galed i'r gêm yma i bod yn dig, ni wedi nyclo lawr a dod gyda W. Gret, a mae'n dechreuad perffaith i chi boys nawr. Chi'n edrych i ddatblygu ar y perfformiad na am y gêm wythnos nesaf? Wrth gwrs, Cafac wythnos nesaf, mynd i bod yn gêm anodd eto. So, nôl i drawing board a paratoi am gêm yna. Gret, diolch boys, diolch am y cwmni a pob lwc am gweddill y tymor. Diolch, iawn boys. Diolch. Ddylai ddwywaith yn gynnar yn yr hanner, oedd y Cymoedd di croesi'r llinell, ond ddim di sgorio yn rhannol wrth gwrs oherwydd amddiffyn Glantaf, ond nhw wedi ffeindio ffordd trwodd yn y diwedd, Ifan. Do, na, pob glod nhw'n taro'r drws na tro ar ôl tro, a nhw'n hollol heddiannol o'r ceisiau nhw wedi gael, achos nhw wedi gael falle noson digon caled yn ymosod ar y bel achos oedd llinell amddiffynol Glantaf mor gryf, ond oedd nhw byth roi'r ffidil yn y to ar y teg nhw. Ni jyst yn sôn bod chi'n pwyso trwy gydol yr ail hanner na, ond angen rhoi clodi amddiffyn Glantaf yn y diwedd? I fod yn deg yn o'ch chi'n o'n i'n gwybod beth yn dod, i fod yn onest, ond mae'n galed, mwy caled i ymdop i fe yn fyw na siarad yn y bwyt i fe. A maen nhw yn tîm a llawr o ysbryd, a maen nhw'n gystadleol iawn, wedyn yn y tacl ar ardal y dacl, a ni byth wedi rili ymdopi o hynny trwy'r nos. Ond be chi'n gallu cymryd allan o'r ffaith, chi wedi bennu ar nodyn uchel a di sgorio 2 gais yn y 10 munud diwetha? Cadwodd y bec yn fynd, a peth mwyaf, ni gallu bod llawr yn well, yn chwarae gêm ni,
Fi'n credu ro'n ni fel ni gallu chwarae. A fi'n credu bod bach mwy o lle gyda ni i dyfu nawr dros y tymor a bydd edrych i gorffen yn gryf nawr a cadw ymlaen yn gryf am diwedd y cynghrair. Mor braf i weld yn ochr gamu fel la, dipyn o dalent. Ie, yn y beth eisiau gweld, redodd y slot ar tu fewn fyna, a fel ni'n gweud, dechrau dangos yn bach o fflachiau, ond mae'n rhaid ni trial nawr chwarae y holl gêm. O ran chi, fi'n credu'r hyn falle nath gadael chi lawr, oedd lot o bethau yn rheolaeth chi, falle edrych ar ôl yr esgarmes midon, falle y ryciau, sori, a o ran y gêm gico, mae hwnna i gyd yn eich rheolaeth chi, felly mae hwnna siwr yn rhywbeth eitha positif. Ie, fel wedi sef Bechan ar y diwedd, ni gallu newid llawer o hynny. Sym rhaid ni ffeindio rhywbeth sydd ddim gyda ni, bod os rhaid ni fod yn well a falle mwy o amrywiaeth hefyd fel ni chwarae, ond digon dyn ni symud mlaen gyda, a gobeithio, hoffen ni fel gobeithio gallwn ni falle cael go arall a Glantaf rwybryd yn y tymor, ond mae ffordd bell i fynd am hynny. Edrych mlaen i weld ni, gobeithio. Diolch am amser Geraint, y pob lwc am wythnos nesaf. Diolch i chi. Digon o rygbi i ddod dros y penwythnos cynta'r bencampwriaeth rygbi unedig. Benetton sy'n croesawu'r Scarlet, y gêm na yn fyw i chi ar S4C nos Sadwrn, a cyfle i ail-weld y gêm rhwng y dreigiau a'r gwylch. Gêm dderbi nos Sadwrn am 9:40, ac wrth gwrs mi fydd uchafbwyntiau pencampwriaeth Ysgolion a Cholegau yn ogystal a Super Rygbi Cymru nos Fawrth am 10:00. Ond dyna ni, Ifan, diolch yn fawr, diolch i Seth, Blybrynog, i ti dechreuad perffaith i Lantaf sydd wedi cychwyn y bencampwriaeth gyda fuddugoliaeth. Mae diwrnod nhw drosodd, ond mae'n diwrnod ni dal i fynd. Fyddwn ni nôl mewn llai na hanner awr am yr ail gêm Cydydd yn erbyn Glynebwy. Diolch yn fawr.